פרשת משפטים. די וואך שטייט אם כסף תלוה את עמי את העני עמך. כ'וועל פארליינען דעם לשון וואס דער חינוך זאגט אין מצוה סמך ו'. וואס איז דאס די מצוה פון אם כסף תלוה את עמי? זאגט דער חינוך, להלוות לעני כהשגת היד. וויפיל דו האסט כפי מה שצריך לו וויפיל ער דארף, למען הרחיב לו ולהקל מעליו אנכתו, אים לייכטער צו מאכן פארן ארעמאן. זאגט דער חינוך שורש המצוה, שרצה הקל להיות בריאיו מלומדים ומורגלים במידת החסד והרחמים. אז דער עולם זאל זיין צוגעוואוינט צו מאכן חסד מיט רחמים פאר א צווייטן, כי היא מידה משובחת, וואס? צו מאכן גוטס פאר א צווייטן, ומתוך הכשר גופם במידות הטובות, אז דו וועסט זיך צוגעוויינען, מכשיר זיין דיין גוף מיט מידות טובות מאכן פאר א צווייטן, יהיו ראויים לקבלת הטובה, אזוי וועסטו זיין ראוי צו מקבל זיין טובה פונעם אייבערשטן. מיט דעם וואס דו וועסט מכשיר זיין דיין גוף מאכן פאר א צווייטן, וועסטו קענען זיין ראוי לקבלת הטובה פונעם אייבערשטן. זאגט דער חינוך, וואס איז טייטש אז די גאנצע ענין דא איז געווען נאר אז אונז זאל מען זיין צוגעוואוינט במידת החסד והרחמים, אונז זאל מען זיין צוגעוואוינט צו מאכן פאר א צווייטן, ווייל אזוי וועלן אונז קריגן די טובה פונעם אייבערשטן, זאגט דער חינוך ואם לאו מצד שורש זה, אויב נישט וועגן דעם, איז הלא וואס דארף די אייבערשטער וואס דארף די אייבערשטער זאגן אונז זאל מען בארגן, הלא הוא ברוך הוא יספיק לנו די מחסורו זולתנו, ער קען געבן פאר דעם ארעמאן גענוג און נאך אן אונז, איז פארוואס האט ער אונז געהייסן בארגן? אלא דאס איז פשוט שהיה מחסדו ברוך הוא הוא שנעשינו שלוחים לו לזכותנו. די ענין איז איין זאך, אונז זאל מען ווערן מוכשר מיט דעם מען בארגט יענעם, מען טוט פאר יענעם, ווערן אונז מוכשר און משובח, און אזוי קען אונז מקבל זיין די טובה פון בורא עולם. איין דא די עיקר די הארץ איז דאס. איינער איז געקומען איינער האט געפירט א גמח, געפרעגט ר' מאיר בראנדסדארפער אמאל, קנה בושם. אז יענער בעט זיך איך זאל מאריך זיין די הלוואה, מען זאגט ער וויל נישט מאריך זיין די הלוואה, פארוואס? ער וויל ער זאל אים עס אפגעבן צו קענען מאכן נאך א מצוה, נאכאמאל בארגן. האט ר' מאיר געזאגט די ערשטע זאך איז די הארץ, דאס הייסט דו ווילסט יענעם דערפטר'ן די הארץ, ווייל דו ווילסט האבן נאך א מצוה, פארשטייסט? ווייל דו ווילסט האבן נאך א מצוה, וועגן דעם ווילסטו, ווילסטו יענעם, יענעם צאפן, יענעם מוטשען און פייניגן. ערשט זאך די הארץ, די ענין דא איז די הארץ. דער חתם סופר טייטשט, אם כסף תלוה את עמי. אם כסף תלוה. אויב דו ווילסט אז דער געלט זאל דיר באגלייטן לאחר אריכות ימים ושנים, וויסן קיין שום דאלער באגלייט נישט, קיין שום דאלער נישט, קיין שקל אויך נישט, קיין יורא אויך נישט. נאר אם כסף תלוה דו ווילסט זאל דיר באגלייטן איז נאר את העני עמך נאר וואס דו געסט פארן ארעמאן. נאר וואס דו געסט פאר דעם ארעמאן נאר דאס איז וואס ס'באגלייט דיר שפעטער לאחר אריכות ימים. ווילסט די געלט אם כסף תלוה אז דו ווילסט די געלט זאל דיר באגלייטן איז נאר את העני עמך וואס דו געסט פאר דעם ארעמאן וכה היה מעשה. ס'איז ידוע דער אברבנאל, ס'איז געווען די ראשונים, ער איז געווען די שר האוצר אין ספרד. ער איז געווען גאר א גרויסער מקורב למלכות, דער מלך האט אים גאר שטארק ליב געהאט. ידוע, פונקט ווי אין אלע דורות, ווען דער מלך האט ליב געהאט, אויטאמאטיש איז געווארן די שונאים גרויסע אויכעט, מקנא'ניקעס, די שונאי ישראלים. מען האט געהאלטן אין איין מעליל זיין אויף אים אויפן אברבנאל ביים מלך. בקיצור זענען צוגעגאנגען איינעם טאג צום מלך און מען האט אים געזאגט אז דער אברבנאל ער איז א גרויסער א גרויסער גביר. פון ווי איז ער אזא גרויסער גביר? ווייל ער איז שר האוצר ער נעמט צו פון די קאסע פון די אוצר. פון ווי איז ער אזא גרויסער גביר? ברית כרותה לשון הרע, שתקבל הלב. דער מלך האט אים גערופן און אים געפרעגט, זאג נאר, וויפיל איז דיין פארמעגן? פרעגט אים וויפיל איז דיין פארמעגן? האט ער אים געזאגט ער דארף פאר אפאר טעג מאכן סדר, און גיבן א קוק פונקט. נאך אפאר טעג איז ער געקומען און האט אים געזאגט זיין פארמעגן איז 700,000 דינרי זהב. 700,000 דינרי זהב. און אויף דעם איז דער מלך געווארן שטארק אין כעס, פארוואס? ווייל אלע האבן געוויסט האט ער צען מאל מער פון אים. צען מאל מער צו הונדערט מאל מער פון אים. ער האט נישט געזאגט דעם אמת. ער האט צען מאל. אויף דעם איז ויקצוף המלך מאוד, אבער עדיין חמתו לא בערה בו. איז נאכנישט געווען אזוי חמתו בערה בו, נאר ווען ס'איז געקומען די קומענדיגע מעשה איז שוין געווען חמתו בערה בו. וואס? דער שר הפנים פון ספרד, געווען א גרויסע שונא פונעם אברבנאל, און ער האט אויך געוואלט מעליל זיין אויף אים, און ער האט געמאכט א געפערליכע שטיקל ווי אזוי מעליל צו זיין אויף אים, וואס? ער איז געגאנגען, דער אברבנאל האט געהאט א נער משרת, א גוי, א נער משרת, וואס איז געווען א שטוב מענטש ביי אים, ער האט אים משרת געווען אלסדינג, און דער שר הפנים איז געגאנגען, ער האט אים, ער האט געוואוסט אלעס, ער איז געווען זיין נער משרת, ער האט געוואוסט ווי ליגט דאס, ווי ליגט יענץ, אלץ. האט ער אים משחד געווען דעם נער משרת פון דעם אברבנאל, האט אים משחד געווען פאר גרויסע געלטער, אז ער זאל אים ארויסגעבן די ביכער פון די סודות וואס דער אברבנאל האט מיטן מלך. ער איז געווען זייער מסודר מיט סודות. פאר שווערע געלטער האט ער אים געגעבן, און ער האט עס ארויסגענומען, האט עס געברענגט צום שר הפנים. די סודות. שפעטער האט דער שר הפנים גוט מעיין געווען די סודות וואס דער אברבנאל האט מיטן מלך, און ער איז געגאנגען שפעטער ארויף דער שר הפנים איז ארויף געגאנגען צום מלך און אנגעהויבן צו רעדן מיט אים וועגן די סודות, וועגן דעם, און ויחרד המלך חרדה גדולה עד מאוד, פון וואנט ווייסטו פון די סודות? וויאזוי ווייסטו פון דעם? ווייל ער ווייסט האט קיינער נישט האט זיך איך בין דער בעסטער חבר פון אברבנאל האט מיר עס דערציילט. דא וחמתו בערה בו. דער מלך געווארן א געפערליך אין כעס אז דער אברבנאל האט ארויסגעגעבן מיינע סודות, אזעלכע סודות האט ער ארויסגעגעבן די שארפסטע סודות שטילסטע סודות. וחמתו בערה בו, ער האט מחליט געווען ער גייט אים הרג'נען. אבער ער האט געהאט א פראבלעם, ער האט אים נישט געוואלט הרג'נען לעיני כל המדינה, ווייל דער אברבנאל איז געווען זייער זייער נערץ נערץ ואהוב אין גאנץ ספרד, ווייל ער פלעגט כדי כסדר אראפנעמען די מיסים, די די טעקס, ער פלעגט אראפנעמען די טעקס, ער פלעגט אראפנעמען די שטייער, און ממילא ער איז געווען זייער באליבט אויף זיי, און דער מלך האט געוואוסט אז ער טאר נישט נעמען די אברבנאל, ארויסנעמען און הרג'נען לעיני כל המדינה, ווייל דעמאלטס וועט ער, ס'וועט אים קאסטן, ס'וועט אים שטארק קאסטן. נו וואס טוט מען דא, אבער ער האט אים געוואלט, ער האט אויסגעזאגט מיינע סודות, ער האט גענומען א צעטל, ס'איז געווען אינדרויסן פון ספרד, אינדרויסן פון שטאט, איז געווען. די פועלים וואס האבן געארבעט אין די לבנים פארן כבשן האש, פארן מלכות, האט ער גענומען, האט געשיקט דעם מיטן אברבנאל, אברבנאל האט ער געשיקט א בריוול צו זיי, ס'איז געשטאנען דארטן אזוי, ער האט געשריבן דארטן, דער מלך האט געשריבן, אבקש, אבקש, לתפוס, כאפן, מוכ"ז, מוכ"ז איז ראשי תיבות מחזיק ונותן כתב זה. דער וואס באווייזט דעם אויפן אברבנאל, אבקש לתפוס מוכ"ז ולהשליכו מיד לאש, בין אומר בין דברים. אים כאפן ווי ער ברענגט אייך דעם צעטל, כאפטס אים און ווארפטס אים אריין אין פייער. אזוי האט ער געגעבן פאר אברבנאל א פארמאכטע בריוו, אברבנאל האט נישט גע'חלומ'ט וואס דארטן שטייט אינעם בריוו. ער האט אים געזאגט גיי ארויס אינדרויסן דארטן צו דעם מפעל הלבנים, גיב זיי איבער דעם בריוו, אבער ער האט נישט גע'חלומ'ט וואס דא גייט פאר. שוין. ער איז ארויסגעגאנגען פון שטאט בשערי העיר. ער איז געגאנגען גלייך מקיים זיין פקודת המלך, בשערי העיר איז געשטאנען עפעס א איד און האט געוויינט פארן אברבנאל ער מוז אים וויכטיג האבן וואס איז? ער דארף היינט מאכן א ברית פאר זיין זון, ס'איז היינט די אכטע טאג, און די מוהל האט נישט געקענט קומען, מוהל האט נישט געקענט קומען, אברבנאל איז געווען א מוהל, ער מוז אים האבן. פשש, די אברבנאל האט געטראכט צו זיך, איך האב דא טאקע א פקודה פונעם מלך, גיין איבערגעבן א בריוו, כ'האב אבער איך האב דאך א פקודה פונעם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גיין מל'ען, האט ער געמאכט אזוי, ער איז געגאנגען מל'ען, און ער האט געשיקט דעם משרת, האט דאך געוואוסט ס'ברענט פארן מלך איבערגעבן דעם בריוו, האט ער געהאט די נער משרת, האט ער געהאט מיט זיך א נער משרת אין וועגעלע, ווער איז דאס? יעדער עולם געדענקט ווער דאס איז, ס'איז דער באוויסטער נער משרת וואס ער האט איבערגעגעבן פריערט פארן שר הפנים די אלע סודות, יא? האט ער געגעבן פארן נער משרת, גיב עס איבער דארטן דעם בריוו, און ער האט אים געזאגט דער אברבנאל, איך מוז דא מאכן א ברית, נאכן ברית גיי איך דיר אפנעמען מיט מיין וואגן, איך האב, ער האט געהאט די וואגן, איך וועל דיר צוריק נעמען מיט די וואגן אהיים, אקעי, בסדר. קיינער האט נישט געוואוסט וואס דא טוט זיך נישט דער אברבנאל נישט דער נארמאשור וואס טוט זיך אין בריוו. דער אברבנאל איז אריינגעגאנגען צום ברית און גע'מל'עט. שפעטער איז געווען דארטן א סעודת ברית און דער אברבנאל האט גערעדט אסאך דברי תורה ביי דעם ברית. געענדיגט דעם ברית נאכן סעודה פארנאכטס איז ער געגאנגען דארטן אין חוץ לעיר צוריק נעמען דעם נער המשרת האט ער געבעטן דארטן די פועלים וואו דער נער המשרת האבן זיי אים געזאגט וואס ער? ער איז שוין לאנג פארברענט געווארן. אונז האבן אים גלייך אריין, האט ער געהאט דא א צעטל פונעם מלך. און זיי האבן אים מוסיף געווען, זיי האבן געזאגט פארן אברבנאל, אז ווען ס'האט אנגעהויבן צו פלאקערן ביי אים די פלייש, ווען ס'האט אנגעהויבן צו פלאקערן, האט ער זיך מצדיק געווען די דין, האט געזאגט אז ס'קומט זיך אים, פארוואס? ווייל ער האט אוועקגענומען די סודות המלוכה פון אברבנאל, האט עס איבערגעגעבן פארן שר הפנים. וואוי, דא האט געכאפט דער אברבנאל וואס דא איז געשען. אז ער האט מצדיק געווען דעם דין אז ס'קומט זיך אים די שריפה ווייל ער האט ארויסגענומען די סודות און האט געגעבן פארן שר הפנים, דא האט דער אברבנאל געכאפט אז דער מלך האט אים געשיקט דעם בריוו מען זאל אים פארברענען, פארוואס? ווייל דער שר הפנים האט געכאפט וואס דא טוט זיך, שר הפנים האט גענומען די סודות און האט גערעדט מיטן מלך וועגן די סודות, האט ער געזען איין זאך אז ביי אים איז געווען, האט אים, דער מלך האט אים געוואלט פשוט פארברענען. נאר וואס נאר עס איז מקוים געווארן אין אים דער פסוק שומר מצוה לא ידע דבר רע, ער איז געגאנגען מאכן א ברית, ס'איז געקומען מקוים געווארן אין אברבנאל איז געווארן מקוים דער מדרש אז אמר הקדוש ברוך הוא אין אדם שומע לי ומפסיד, ס'איז נישטא קיין אזא זאך א מענטש זאל מיר פאלגן און שאדן האבן, ווייל ער איז געגאנגען מאכן דעם ברית וועגן דעם איז ער כן מלך, דער מלך האט אים געהייסן איבערגעבן די בריוו. אבער דער רבונו של עולם האט געהייסן מאכן די ברית, אין אדם שומע לי ומפסיד. און אזוי איז געווען צדיק מרשע מצרה נחלץ, ויבא רשע תחתיו. שוין. צומארגנס אינדערפרי קומט צוריק דער אברבנאל צום מלך, יעדן טאג איז ער אריין צום מלך, גייט אריין אברבנאל צום מלך, פששש, פרעגט אים אברבנאל וואס טוסטו דא? וכי בא הארוג ברגליו, דער אברבנאל האט דאך געוו. דער מלך האט דאך געוואוסט ער האט אים געשיקט א בריוו צו פארברענען, ווי ביזי ביסטו דא? האט ער אים דערציילט די גאנצע מעשה. און ער האט אים דערציילט וואס איז געווען דא מיטן ברית, און ער האט אים דערציילט אז דער משרת, איידער מען האט ווען פארברענט געווארן, ווען ער האט אנגעהויבן צו ברענען, האט ער מצדיק געווען אויף זיך די דין, פארוואס ווייל ער האט איבערגעגעבן די סודות צום שר הפנים, האט ער געזען אז אברבנאל איז יא האט געהאלטן די סודות, נאר ווער די שר הפנים איז די שייגעץ דא. קיצור פרעגט שפעטער דער מלך דעם אברבנאל. מ'האט געזען דא א צדיק מצרה נחלץ, האט געזען אז אברבנאל האט זיך יא געפירט נארמאל, האט געזען אז דער אברבנאל האט זיך געפירט ערליך, נאר דער שר הפנים מיט דעם זיי האבן געמאכט די שקאצקעראציע. שפעטער פרעגט דער מלך אבער דעם אברבנאל, יעצט וואס איז נוגע צו ענין אונזער ענין דא. און ער פרעגט, זאג נאר, איך האב דיר געשיקט פרעגן וויפיל איז דיין פארמעגן, האסטו געזאגט 700,000 דינרי זהב, וויאזוי האסטו געזאגט אזא זאך בזמן וואס איך ווייס און אלע ווייסן אז ס'איז אסאך אסאך מער? האט ער אים געזאגט אזוי, דו האסט מיר געשיקט צו שריפה, ריכטיג? דו האסט מיר געשיקט זיך צו פארברענען. דו וואלסט גלייך מחרים געווען מיין גאנצע רכוש וואלט נישט געבליבן קיין זכר. האב איך דען די אלע פארמעגן? די 700,000 דינרי זהב, דאס איז די חשבון וואס איך האב געמאכט די צדקות וואס איך האב געגעבן. און נאר דאס גייט מיט מיט מיר. האסט דאך געזען די גאנצע געלטער, די גאנצע געלטער וואלט געווען אין א מינוט וואלט געווען אויסער מיר. אם כסף תלוה דו ווילסט די געלט זאל דיר באגלייטן נאר את העני עמך וואס דו גיבסט פארן ארעמאן. האט ער געזאגט אז נאר די 700,000 דינרי זהב. דאס איז געווען די חשבון וואס איך האב געמאכט פון די צדקה געלטער. און דאס און נאר דאס איז וואס ס'באגלייט. יא, די צדקה געלטער, דאס איז וואס ס'באגלייט. זאגט דער ש"ך זאגט, דער ש"ך על התורה, מגורי האר"י, ער זאגט אם כסף תלוה את עמי. זאגט ער אם כסף אויב דו האסט געלט, איז תלוה את עמי, טו עס צו וואס מ'דארף צו טון, תלוה את עמי. וויל מסביר זיין וואס איז די אם, אם כסף, וואס איז די אם? אם אויב דו האסט געלט, איז טו צו די זאך, תלוה את עמי. זאגט ער כי לשם זה נברא הכסף, אויף דעם איז באשאפן געווארן די געלט כדי שתלוה את עמי, כי מצוות הלוואה למי שדחוקה לו השעה היא גדולה יותר מן הצדקה זאגט ער, אזוי זאגט די ש"ך. זאגט נאך א פשט את העני עמך, אז ווען דו געסט פאר יענעם געלט זאלסטו פילן כאילו דו ביסט דער ארעמאן, את העני וועט שוין זיין לייכטער צו געבן, את העני עמך. זאלסט פילן די הרגשה אביסל פונעם ארעמאן, מיר זענען אביסל אנדערש. איינער האט געזאגט אז דו פרעגט איינער ביים שיעור דא די וואך האט געזאגט זיין ר' ברוך מרדכי אזרחי האט אמאל געפרעגט זיין זון ר' פריידא האט געלעבט פיר ר' פריידא איז ארויסגעגאנגען א בת קול וואס איז די 400 יאר לעבן אדער בן עולם הבא? פארוואס? ער האט געלערנט 400 מאל מיטן תלמיד. האט ער געפרעגט פארוואס פארוואס פארן תלמיד נישט ארויס אזא בת קול? פארן תלמיד פארוואס איז נישט ארויס אזא בת קול? תלמיד איז דאך נישט קיין קלייניקייט. האט 400 מאל האט ער, ווייסט הייסט 400 מאל האט ער געלערנט? פארוואס פאר אים איז נישט ארויס אזא בת קול? זאגט ווייל ר' פריידא האט עס געמאכט פאר א צווייטן, דער תלמיד פאר זיך. ר' פריידא האט עס געמאכט פאר א צווייטן, און דער תלמיד פאר זיך. ער מאכט עס פאר א צווייטן. איך מיין צו לערנען אויכעט. דער בני יששכר זאגט הצדקה הגדולה שבכל הצדקות איז ללמד לעני בדעת. אזוי שרייבט דער חפץ חיים רבותי די וואך אין פייער אויף דעם. ער זאגט וועגן דעם פסוק אם כסף תלוה את עמי, זאגט ער מן התימה, ער וואונדערט זיך על האנשים שמחפשים סגולות שיוולדו להם בנים, זאלן האבן קינדער, צו וואס ומוציאים על הסגולות כמה וכמה רובלי כסף, ויש ס'דא וואס שמוציאים למאות ולאלפים, כל אחד לפי עושרו, מען גיבט אויס אזויפיל געלטער אויף דעם, יותר טוב שיעשה סגולה הנמצא בחזל, אויף וואס? שיתעסקו תמיד במצוות הצדקה, לעזור לעניים במה שיכלו, ס'וועט אסאך מער העלפן זאגט ער פון די אלע זאכן, געסט אויס געלטער אויף סגולות אויף אלע מעשות זאגט ער, יותר טוב זאגט ער שיעשה סגולה הנמצא בחזל, היינו שיתעסקו תמיד במצוות הצדקה לעזור לעניים במה שיכלו, להיות מן המעשים שיגדל מן העושה, האסט נישט קיין געלט, זיי פון די מעשים, זיי מענטשן זאלן געבן געלט, או זאגט ער שיעשה גמח קבוע. ויתעסקו תמיד, און בזכות זה יתנהג השם יתברך עמהם גם כן במידת הצדקה וחסד, און וימלא רצונם בזה. בזכות דעם וואס דו פירסט זיך מיט חסד, דער אויבערשטער וועט פירן מיט דיר מיט חסד. און וכן עשו זאגט דער חפץ חיים הרבה אנשים בזמנינו והצליחו בזה. ער ברענגט צו דעם גאר א מורא'דיגע מעשה, דער חפץ חיים. איך רעד פון דעם אסאך מאל. ברענגט אין עמוד החסד אזוי, די וואך דאך אם כסף תלוה, ברענגט ער, דער חפץ חיים ברענגט די מעשה, ס'איז געווען מיט א חכם אחד, אבער דער, ער שרייבט נישט ווער דאס איז געווען, נאכן הסתלקות פון חפץ חיים, האט דער אפיקי ים ארויסגענומען קלארער די מעשה, ער זאגט די מעשה איז געווען אין ראדין, און די מעשה איז געווען מיטן חפץ חיים אליין, דער חכם אחד איז געווען דער חפץ חיים. וואס איז געווען? ער שרייבט אזוי, איש אחד איז געווען א מענטש, שהיו לו בנים ומתו כולם, מתו כולם רחמנא לצלן, ס'האט זיך נישט געהאלטן ביי אים קיין קינדער, אלע געשטארבן, גלייך פארן לידה, מיטן לידה, אלץ געשטארבן. למעשה האט נישט געהאט קיין קינדער. שרייבט ער בא לפני חכם, אזוי זאגט ער, ער איז געקומען צו א חכם, ער שרייבט נישט צו וועם. שיתן לו עצה וסגולה לענין זה. געבן עפעס א עצה וסגולה אויף קינדער. השיב לו החכם, דער חכם זאגט איך ווייס נישט קיין סגולות, איך טו נישט אין דעם, איך ווייס נישט קיין סגולות, אבער איך האב פאר דיר א עצה, א וואס? זאלסט מאכן א גמח קבוע אין שטאט, און אולי יתן השם שבזכות די חסד וועט דער אייבערשטער מיט דיר אויך מאכן חסד און דיר געבן קינדער. מאך א גמח קבוע אין שטאט. דער מענטש איז געגאנגען, ער האט געמאכט א גמח אין שטאט, נישט נאר מען האט געמאכט מיט דעם תקנות, ער האט געבארגט, ס'איז געבארגט אויף משכונות, מיט גרויסע תקנות, אסאך תקנות, צווישן די תקנות איז געווען אויך א תקנה אז איינמאל אין דריי יאר, דינסטאג פרשת משפטים, לסדר אם כסף תלוה את עמי, נעמט זיך צוזאמען די גאנצע ועד אויף א סעודה לכבודה של מצוה, לכבודה פון די מצוה, אז די גאנצע ועד זיצט א סעודה לכבודה של מצוה, ווען? דינסטאג אם כסף תלוה את עמי איינמאל אין דריי יאר. שרייבט דער חפץ חיים מה עשה הקדוש ברוך הוא, די ערשטע מאל וואס מען האט געמאכט מאכן די סעודה לכבודה של מצוה איז געווען די טאג פון זיין זוהן'ס ברית, די ערשטע קינד וואס איז געבוירן געווארן א לעבעדיגער. שרייבט ער אים ויהי בכלות ג' השנים נולד לו בן, ומן השמים הראוהו אות, מ'האט אים באוויזן א סימן שהיא בזכות המצוה, אז ס'איז בזכות די מצוה, פארוואס? ווייל שאירע יום שמיני יום המילה באותו יום שכבר נקבע זמן רב קודם לכן ליום אסיפת הקהל לצורך הגמח. מ'האט שוין לאנג צוריק קובע געווען אין דעם טאג גייט זיין. דער יום האסיפת הקהל גייט זיין די אסיפה די סעודה לכבודה של מצוה, און מה עשה הקדוש ברוך הוא אז דער סעודה איז געווען דער ברית. שוין, און ממשיך, מען האט דאך געזען א אות פון הימל, יא. חפץ חיים, ער האט ממשיך געווען צו עוסק זיין אין די גמח יארן, און דער אינגערמאן האט געהאט נאכדעם בנים ובנות, די גמח איז געווארן גרעסער, און ער, אזוי זאגט ער ברבות הימים שכח טובותיו של הקדוש ברוך הוא, ער האט פארגעסן די טובות, ער האט פארגעסן ער האט אמאל נישט געהאט קיין קינדער, ער איז געקומען צום חכם, און האט אים געבעטן, די גמח איז צו גרויס אויף מיר, איך קען נישט. נעם א צווייטן. און דער חכם האט אים געבעטן, ניין, ס'וועט נישט זיין קיינער וואס וועט עס קענען פירן ווי דיר. קיינער נישט געווען. און ער האט זיך געבעטן און געריסן, א צווייטער זאל עס איבערנעמען. ער האט זיך געריסן א צווייטער זאל עס איבערנעמען. פארוואס? ער האט געזאגט, עס איז צו גרויס אויף אים, און מענטשן האבן טענות אויף אים, פונקט ווי אלע עוסקים בצרכי ציבור, מענטשן האבן אויף אים טענות, ממילא, ער וויל נישט. דער חכם האט אים נישט געלאזט, אבער ס'איז אריבער אפאר יאר, און זיי געקומען צום חכם האט ער אים געזאגט געענדיגט, און איך קען שוין נישט, דאס איז דיר צוריק געווארפן די שליסלען, און מען האט געמאכט א נייע קלפי, ונבחר נאמן מחדש, מען האט בוחר געווען א נייע נאמן, א נייער איינער וואס זאל פירן דעם גמח, האט מען בוחר געווען, און צוריק, זאגט ער ויהי זה הדבר היה מתחילת הלילה, דאס איז געווען אנהייב נאכט, אנהייב נאכט האט מען גענומען א צווייטן. ויהי ממחרת גלייך צו מארגנס אינדערפרי איז ער געקומען צו לויפן צו דעם חכם און האט אים געזאגט כי אירע לו דבר בסוף הלילה שנחנק בנו הקטן זיין קליינע קינד איז דערשטיקט געווארן. יעצט אנהייב נאכט האט ער צוריק געגעבן די שליסלען ויהי ממחרת בא אצל החכם ויספר שקרה לו דבר נורא בזה הלילה בסופו שנחנק לו ילד קטן אחד און ער האט תולה געווען אז פארוואס איז דאס געשען נאר ווייל ער האט אפגעלאזט דעם גמח, האט דער חכם אים גלייך צוריק געגעבן דעם הנהלת הגמח, זאגט דער חפץ חיים וואס זעסטו דא? אז כל זמן דער איד האט געהאלטן חסד האט דער חסד אים געשיצט, און דעם רגע וואס ער האט אפגעהאלטן דעם האט אפגעלאזט דעם חסד איז דעמאלטס געשען וואס איז געשען. זאגט דער חפץ חיים ער האט געמיינט ביז היינט אז ער האלט דעם גמח, אבער צומארגנס האט ער געזען אז דער גמח האט אים געהאלטן האט ער צוריק גענומען דעם גמח. ער האט געמיינט ער מאכט טובות פאר א צווייטן, אם כסף תלוה, זאלסט וויסן וואס דאס הייסט. האב איך געזאגט אז נאך נאך דער חפץ חיים איז אוועק, האט דער אפיקי ים ארויסגענומען די מעשה האט געזאגט אז דער חכם איז געווען דער חפץ חיים, די מעשה איז געווען אין ראדין. אין אלע עניינים אין אלע מובנים, א איד ווייסט, דא אזא מאמר דער חיד"א זאגט, א מענטש האט מורא צו געבן א פאר ארעמאן, ווייל נישט שונא מתנות יחיה, אפשר בין איך אים גורם ער זאל נישט לעבן, שונא מתנות יחיה, דו האסט נישט וואס צו דאגה'ן, פארוואס? ווייל יותר מה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. ער מאכט מיט דיר מער ווי דו מאכסט מיט אים, ממילא איז נישט קיין מתנה, דאגה נישט. טייטשט מיט דעם דער בן איש חי, אז דאס טייטש אין פסוק אין פרשת ראה, שטייט נתון תתן לו, ולא ירע לבבך בתתך לו, האב נישט מורא אז וועגן שונא מתנות יחיה, איך בין אים גורם אפשר נישט צו לעבן, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך, דער אייבערשטער וועט דיר בענטשן, העני עושה עם בעל הבית מער, ממילא האסטו נישט, האט גארנישט געשען. איך דאגה נישט. יא. איז דער רבי ר' מענדל רימינובער האט געזאגט, די גמרא זאגט אין יבמות סמך ג', המלווה סלע לעני בשעת דחקו, עליו הכתוב אומר אז תקרא והשם יענה, והשביה ויאמר הנני. טייטשט ר' מענדל רימינובער אז המלווה סלע לעני בשעת דחקו, ווען דער מלווה איז בדוחק. ווען דו ביסט בדוחק און דו העלפסט יענעם. יא. בקיצור, זאגט אויף דעם דער חפץ חיים דא, כמה צריך האדם להתדבק במידת החסד, שהיא מועלת לעורר רחמי השם וחסדיו על ישראל אפילו לאחר שכלו זכות אבות. דאס איז מעורר מעורר זכותים. שרייבט ער והנה עתה, זאגט דער חפץ חיים, והנה עתה יעצט, שמידת הדין גברה מאוד על העולם, ואין שום עצה להינצל מידי צרות המתחדשות מדי יום ביום, איז מה מאוד יש להתחזק במידת החסד כדי שעל ידי זה תתעורר מידת החסד העליונה. יא, אז יעדער איינער קען נתעלה ווערן און נתחזק ווערן, ווי האט געזאגט רבי אלי' לאפיאן די וואך, שטייט ונקרב בעל הבית אל האלהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, ביי אונזער שפראך בעל הבית הייסט דאך בעלי בתים, בעלי בתים, בעל הבית קען אויך האבן א קרבת אלוקים. ער וועט זיך פירן ווי א איד אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, דער משא ומתן באמונה, נישט נאר צדיקים קענען האבן א קרבת אלוקים. נאר נקרב בעל הבית אל האלוקים ותקרב אל אלוקים, די בעל הבית קען אויך האבן א קרבת אלוקים. אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, נישט טשעפען קיין מענטשן, אין זיין משא ומתן באמונה, דאס איז דאך די וואכעדיגע סדרה די משא ומתן באמונה, הן צדק ולאו צדק. אבער פון די אנדערע זייט וואס עס שטייט אויף די זהירות וואס מען דארף פון די אנדערע זייט שטייט די וואך כל אלמנה ויתום לא תענון ומענה תענה אותו כי אם צעק יצעק אלי שמוע אשמע צעקתו שטייט דארטן וחרה אפי והרגתי אתכם בחרב ועונשיכם אלמנות ובניכם יתומים איז רש"י הקדוש זאגט הוא הדין לכל אדם נישט נאר אלמנה ויתום אלא שדיבר הכתוב בהווה לפי שהם תשושי כח ומצוי לענותם. זענען תשושי כח. בקיצור, רש"י זאגט דא, זאלסט וויסן ס'איז נישט דווקא אלמנה ויתום. געב אכטונג יעדער איינער וואס האט תשושי כח, איז שטענדיג איז א שווערע ספיקא דאורייתא, ווייל קענסט נישט וויסן וואס גייט אריבער אויף א מענטש און ווען דו ביסט אים מצער ווייסטו נישט וועם דו ביסט מצער. רש"י זאגט הוא הדין לכל אדם לפי שדיבר הכתוב בהווה לפי שהם תשושי כח. טייטש א יעדער תשושי כח, יעדער איינער וואס גייט אויף אים אריבער שוועריקייטן. קענסט נישט וויסן וואס א פארווייטיגטער דו באדערסט, דו טשעפעסט. און ולא, עס טייטש איך מיין צו זאגן אפילו איינער וואס האט געזונטע עלטערן, נישט קיין יתום. אבער דו ווייסט נישט וואס איז אריבער אויף אים. און דו טשעפעסט אים, געב אכטונג, זאגט די תורה. זאת ועוד זאגט די אבן עזרא, אז ס'הייבט זיך אן ומענה תענה אותו, כי אם צעק יצעק אלי שמוע אשמע צעקתו לשון יחיד, און שפעטער שטייט לשון רבים, וחרה אפי והרגתי אתכם בחרב, ועונשיכם אלמנות, פארוואס שטייט לשון רבים? הא? זאגט ער ווייל איינער וואס ער זעהט עס און ער איז נישט מוחה איז די זעלבע זאך פונקט ווי דער וואס האט געפייניגט. עד כדי כך האט די תורה מחמיר געווען ביי אלמנה ויתום. זיין לשון כי כל רואה אדם, לשון פון אבן עזרא, כי כל רואה אדם שהוא מענה יתום ואלמנה ולא יעזרם און ער העלפט נישט צו פאר די אלמנה ויתום, גם הוא יחשב מענה, ער ווערט אויך נחשב פאר איינער וואס פייניגט די יתום ואלמנה. והנה העונש אם אחד יענה ואין עוזר, איינער האט געפייניגט און ס'איז נישטא ווער ס'העלפט דא צו, איז העונש על כולם, על כן בא אחריו וחרה אפי והרגתי אתכם כולכם. באקאנטע מעשה די חפץ חיים ברענגט אין אהבת חסד וואס ער האט געזען ווען די יונגע יארן זיינע האט ער געוואוינט אין זיין שכונה האט געוואוינט א אלמנה מיט קליינע קינדער וואס די דירה האט געהערט צו א גביר, זי האט געוואוינט אויף שכירות געלט. זי איז געווען אזוי ארעם זי האט נישט געהאט צו באצאלן שכר דירה. ס'איז אריבער אפאר חדשים, און דער משכיר, אזוי שרייבט דער חפץ חיים, דער משכיר האט אנגעהויבן צו דריקן צו באצאלן, און זי האט זיך געבעטן זי האט נישט קיין געלט, ס'האט גארנישט געהאלפן. דער משכיר האט איר מאיים געווען טאמער זי צאלט נישט ווארפט ער איר ארויס פון די דירה. זי האט זיך געבעטן זי האט נישט קיין פלאץ, זי האט נישט קיין אנדערע פלאץ, ס'האט גארנישט געהאלפן. ביום מן הימים זי האט נישט געהאט צו באצאלן, איז געקומען דער גביר, דער עושר, דער משכיר, האט אראפגענומען די דאך, ממילא פון רוב קעלט האט זי געדארפט אפציען, זיך זוכן א אנדערע פלאץ ווי צו וואוינען. שרייבט דער חפץ חיים, כל העיר רעשה על דבר המעשה הנלוז, די גאנצע שטאט האט גערעש'ט דא אויף אזא אזא מעשה וואס ער האט געמאכט אראפגענומען די דאך פון א אלמנה האט נישט געהאט צו באצאלן, אבער דער בעל הבית בשלו, ס'איז מיינע געלט, איך דארף האבן מיינע געלט. ס'איז מיינע געלט. שרייבט דער חפץ חיים, הנה בטוח הייתי, איך בין געווען פארזיכערט, שעל אכזריות כזאת לא ינוקה העשיר מן הדין ועונש בעולם הזה, איך בין געווען זיכער אז ער וועט מוזן קריגן א עונש אויף די וועלט נאך אויף אזא אכזריות, שהרי התורה אמרה וחרה אפי, עברו כמה שנים ולא קרה דבר, ס'איז גארנישט געשען, אריבער אפאר יאר ס'איז גארנישט געשען. אך עדיין שמרתי הדברים בלבי, איך האב עס נאך געהיטן ביי מיר אין הארץ. ואכן לאחר כעשר שנים איז עס אריבער צען יאר, נשכו כלב שוטה דעם עשיר האט געגעבן א בייס א כלב שוטה, פלוצלינג, און ער האט אנגעהויבן צו בילן ווי א הונט דער גביר, ולא ארכה מחלתו עד שהלך לעולמו. ער איז געגאנגען פון די וועלט. אזא מיתה משונה. מען זאגט אז איך בין געווען זיכער אז דאס מוז מען קריגן א עונש אויף די וועלט. די אלמנה למעשה איז קריגן דין תורה, און דין תורה, ווער איז גערעכט אין דין תורה? וואס הייסט זי האט נישט באצאלט? ער איז גערעכט, די גביר איז גערעכט און די אלמנה איז נישט גערעכט, זי האט נישט באצאלט. געב אכטונג פון צו זיין גערעכט. געב אכטונג פון צו זיין גערעכט. דאס איז קלאר אז ער איז גערעכט און זי איז נישט גערעכט. מיינט צו זאגן, מען דארף נישט אויף דעם א אלמנה בשיעור חזון איש, צו בריסקער שיעור. מ'האט דאך פריער גערעדט, תשושי כח, דו ווייסט נישט וואס גייט אריבער אויף א מענטשן און גיב אכטונג. ווי זאגט די ספורנו, די ספורנו איז מסביר, דו ביסט גערעכט און ער איז נישט גערעכט. אבער ער שרייט פארוואס דארף איך ליידן ווייל איך האב נישט און ער האט יא. און זאגט דער אייבישטער, אזוי זאגט די ספורנו, איז די וואס דו האסט צופיל מער, מער, וועל איך נעמען פון אים און געבן פאר דיר. דו ביסט טאקע גערעכט, אבער ווי האט ר' ישראל סאלאנטער געזאגט? אז דו ביסט גערעכט גיב אכטונג צו בלייבן גערעכט. זע כלפי שמיא זאלסטו אויך בלייבן גערעכט. און ער זאגט נאך א פרשת משפטים, און דאך אלע די וואך דא בבא קמא, בבא מציעא בבא בתרא, סנהדרין, שבועות, מלקות, אלץ איז דא די וואך. שור שנגח, אלעס. חושן משפט, אלץ. ווי ענדיגט זיך עס? א פסוק פאר רביעי ענדיגט זיך ווען א מלווה על המשכון, ער האט געבארגט, ער האט גענומען געלט, ער האט נישט באצאלט, ער האט גענומען א משכון. די תורה זאגט אים אן, געב צוריק די משכון. פארוואס? ווייל במה ישכב, דער ארעמאן האט נישט מיט וואס צו שלאפן. והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני, זאגט ער וואס איז די טייטש? דו ביסט גערעכט און ער איז נישט גערעכט. אבער ער וועט שרייען דארטן, ער איז נישט גערעכט, אבער ער וועט שרייען פון צער, והיה כי יצעק אלי, ער וועט שרייען פון צער, איז געב אכטונג פון צו זיין גערעכט, ושמעתי כי חנון אני. מיט דעם ענדיגט זיך די חושן משפט די וואך. געב אכטונג, דו האסט געווינען אין דין תורה, און יעצט גיב גוט אכטונג. והיה כי יצעק אלי, איך זאג נישט חס וחלילה רבותי, דין תורה דארף זיין, חלילה אוודאי דארף זיין דין תורה מיט אלצדינג, אבער די עולם פארשטייט גוט וואס איך מיין. געב אכטונג אבער צו זיין גערעכט, א פארווייטיגטער הארץ, און געב אביסל אכטונג פון צו זיין גערעכט. דאס איז דאס איז די תורה מסכם, והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני, דו ביסט גערעכט, די מלווה על המשכון קוקט אריין תוס' אין ראש השנה י"ז עמוד ב', ס'איז כ'האב אים געבארגט געלט, ער האט נישט באצאלט, האב איך אים צוגענומען א משכון, וואס איז דא דא? זאגט די תורה, דו ביסט גערעכט, ניין נישט, אבער געב אים צוריק שנעל ביינאכט די בגד, ער דארף עס האבן אויף צו שלאפן. ווייל טאמער נישט איז אפילו דו ביסט גערעכט, ושמעתי כי חנון אני, זאגט תוס' וואס איז דאס חנון? חנון טייטש, איך קען נישט הערן א עני בשעת דוחק. אפילו ער איז נישט בסדר, אבער איך קען נישט הערן, ער שרייט מיט צער. פאר דערפאר איז דא א לשון פון רבי צדוק הכהן פון לובלין, ער זאגט צריך להיזהר מלגרום צער לשום בריה אפילו לצורך מצוה. אפילו לצורך מצוה, ועל זה נענשים גם כשהיא לצורך מצוה, מען ווערט נענש אפילו ווען דו ביסט פוגע א מענטשן לצורך מצוה, ווערסטו אויכעט נענש. וואס איז די ראיה זיינע? ער ברענגט א ראיה פון תנא דבי אליהו רבה פרק כ"ד, שטייט אז די שטיין וואס מען האט געמאכט סקילה, סקילה איז א מצוה אויב עטס ווייסט, מען דארף מאכן מצוה, די שטיין און די עץ וואס מען האט אים געהאנגען, מצות תליה איז אויך א מצוה פון תרי"ג, די שטיין מיטן עץ, זאגט תנא דבי אליהו זענען עתיד ליתן את הדין. זאגט ער אפילו ווען ס'איז לצורך מצוה האט מצער געווען א מענטש. ברענגט עס די גמרא זאגט אין סנהדרין, סנהדרין ס"ג, סנהדרין אין א טאג וואס מען האט געהארגעט א מענטש האבן זיי געדארפט אלע פאסטן אלע סנהדרין. ס'איז א מצוה, מ'מוז אים הרג'נען. אבער סנהדרין האט געדארפט פאסטן כדי לכפר על נפשותיהם. און פון דעם זעסטו אז אפילו לצורך מצוה זאגט ער ווען דו טשעפעסט א מענטשן, צריך להיזהר זאגט ער מלגרום צער לשום בריה, אפילו לצורך מצוה ועל זה נענשים גם כשהיא לצורך מצוה. אויך ווען ס'איז לצורך מצוה. דערציילט ס'איז געווען רבי שלומ'קע זוויהלער, רבי שלומ'קע זוויהלער, רבי בערל ראטה דערציילט אז ס'איז אריינגעקומען צו אים עפעס א ראש ישיבה, און האט אים געזאגט אז עפעס א בחור האט דארטן עפעס אנגעמאכט, ער דארף אים ארויסווארפן פון ישיבה. ס'איז געווען א סיבה, מ'האט אים געדארפט ארויסווארפן. האט אים געדארפט ארויסווארפן. רבי שלומ'קע האט אים גלייך געפרעגט צו ער האט געפריווט צו בעסער מאכן, צו ער האט געפריווט צו רעדן מיט אים, איך האב עס געפריווט און עס איז נישט געגאנגען. האט אים געפרעגט נאכאמאל אויף נאך זאכן. צו ער האט געפריווט מיט דעם, צו ער האט געפריווט מיט דעם. איך האב געפריווט די אלע זאכן און עס איז נישט געגאנגען ועומד במרדה. האט ער געזאגט אזוי, ר' בערל האט דערציילט, אז ר' שלומ'קע זוויהלער איז געווארן רויט, און האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, דו דארפסט אים ארויסווארפן פון ישיבה. האט געזען ער מאכט ערגער און דאס, ער איז געווארן, דו דארפסט אים ארויסווארפן פון ישיבה, אבער זאלסט וויסן, אז בין אדם לחבירו וועט מען דיר דן זיין אין הימל פאר בין אדם למקום. און אזוי דריי מאל, רויטערהייט, ער איז געווארן רויט, און געזאגט דו דארפסט אים ארויסווארפן פון ישיבה, אבער דו זאלסט וויסן, אז בין אדם לחבירו וועט מען דיר דן זיין פאר בין אדם למקום. אזוי דריי מאל, אז יענעם פארגאנגען אפעטיט פון צו ווערן ראש ישיבה, און צו בלייבן ראש ישיבה, פארשטיי. זייער נישט באטאמט אז די בחורים דא הערן עס, בחורים דארפן עס נישט הערן, אבער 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 דאס איז, איך רעד נישט נאר צו די ראשי ישיבות, אלע דאס וויסן, דער הייליגער חתם סופר זאגט די וואך א מאמר נורא. ער זאגט אז די וואך שטייט א פסוק פאר שני, וכי יריבון אנשים זאגט די הייליגע חתם סופר, והכו את רעהו באבן או באגרוף, ולא ימות ולא נפל למשכב, רק שבתו יתן. ורפא ירפא. ורפא ירפא. פרעגט דער חתם סופר, וואס האט אויסגעפעלט די צוויי ווערטער אין אנהייב וכי יריבון אנשים? נאר ווייל זיי האבן זיך געקריגט, און ווען זיי קריגן זיך נישט, דארף שטיין וכי יכה איש את רעהו באבן או באגרוף. וואס איז וכי יריבון אנשים והכה איש את רעהו באבן או באגרוף ולא יומת? וואס פעלט אויס די ווערטער? וואס פעלט אויס די ווערטער וכי יריבון אנשים? וואס פעלט עס אויס? וכי יריבון וכי יכה איש את רעהו באבן או באגרוף. וואס פעלט אויס די ווערטער וכי יריבון אנשים? פרעגט דער חתם סופר. זאגט דער חתם סופר א מאמר נורא. זאגט ער היות אז די פסוק ענדיגט זיך ורפא ירפא, וואס טייטש רפא ירפא לערנען אויס חזל אז ניתנה רשות לרופא מרפאות. זאגט ער זאלסטו וויסן אז דאס איז נאר אויב יריבון אנשים מענטשן קריגן זיך דעמאלטס דארף מען צוקומען צו א דאקטאר, ווייל טאמער שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר השם ורפאתיו, זאגט די אייבערשטער בין איך די דאקטאר, וועסט נישט דארפן אנקומען צו קיין דאקטאר. טאמער שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר השם ורפאתיו זאגט די אייבערשטער בין איך די דאקטער דארפסט נישט אנקומען צו קיין דאקטער. וכי יריבון אנשים, אז מענטשן קריגן זיך, נאר וועגן דעם ורפא ירפא דארף מען אנקומען צו א דאקטער. ניתנה רשות איז דאך מורא'דיגע ווארט, די גרעסטע ברכה פון א אידן איז ער זאל נישט דארפן אנקומען צו קיין דאקטער, יא. האסטו, די תורה זאגט דיר ווי אזוי, שלום שלום לרחוק ולקרוב, הער אויף זיך צו קריגן, אמר השם ורפאתיו. און מען רעדט דאך אלצדינג נאר ווען ס'איז ווען ס'איז לשם שמים אויך, וואס וועט זיך דער בחור קריגן נאר לשם שמים, אנדערש וועט דאך נישט איינפאלן, הא? יערות דבש זאגט דא איין סימן אויף לשם שמים, וואס איז די סימן? וואס די וואס די גמרא זאגט אין יבמות, אז בית שמאי ובית הלל, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל, אין צרת הבת מיט די אלע, אף על פי כן לא נמנעו מלישא נשים זה לזה, וזה לזה. וואס טייטש אז חוץ נקודת המחלוקת איז אלעס געווען די בעסטע גוטע פריינט מחותנים מיט די בעסטע חברים, בעסטע ידידים. דאס הייסט לשם שמים. אויב חוץ פון די נקודה זענט איר די בעסטע חברים, דעמאלטס הייסט עס לשם שמים. אז נישט איז עס נישט לשם שמים. ווי סאטמאר רב געזאגט, קוק א שטייט אין פסוק אשר השמים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה נאום השם. פרעגט ער מילא ארץ חדשה מ'דארף דא א נייע ארץ דארף מען. מ'רייניגן די ארץ, אויף וואס דארף מען א נייע הימל? זאגט ער פון די אלע לשם שמים דארף מען א נייע שמים. נאר לשם שמים. נאר וואס דען שטייט די וואך אין פסוק כי תראה חמור שונאך הארץ, די ווארט וואס שטייט אין ברית מנוחה, ברית מנוחה איז גאר א הייליגע ספר פון א קדמון א תלמיד פון רמב"ם, די ספר ברית מנוחה האט נישט אראפגעגאנגען פון בעלזער רב'ס פונעם טיש, שטייט די וואך, זאגט די ברית מנוחה אזוי שטייט די וואך, כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת משאו, שטייט עזוב תעזוב עמו, וואס הייסט עזוב תעזוב? מען דארף שטיין עזור תעזור, נישט עזוב תעזוב. וואס דארפט העלפן, וואס טייטש עזוב? אפלאזן, וואס אפלאזן? זאגט די תרגום אויף דעם, משבק תשבוק, לאז אפ, עזוב תעזוב, לאז אפ, מה דבלבך עלוהי וואס דו האסט אין הארץ אויף אים, נעם אוועק, לאז אפ, עזוב תעזוב, נעם, לאז אפ וואס דו האסט אין הארץ אויף אים, און, און העלף אים, ותפרק עמו. זאגט די ברית מנוחה, משבק תשבוק. דו האסט צו איינעם א שנאה, האסט אים א תביעה, דו לאזט אפ דעם שנאה, לאזט אפ דעם טינא, זאגט דער אייבערשטער תשבוק לאז איך אפ פון דיר אלע פעקעלעך. אין א מינוט ווערט פון דיר א מחילת עוונות, א תיקון שובבים, אלע פעקעלעך, יסורים מיט אלצדינג, אלץ ווערט משבק ת, משבק תשבוק, זאגט די ברית מנוחה. ס'איז לייכטער צו פאסטן, אבער קענסט מאכן לייכטער, משבק תשבוק. מיט א משבק ווערט תשבוק. די גרעסטע תיקון שובבים, די גרעסטע סגולה, די גרעסטע אלצדינג. הסכם וואס דער רבונו של עולם מאכט, דו לאזט אראפ דעם פעקעלע און איך לאז אראפ אלע פעקעלעך. ווייל איך האב דא פריער דערמאנט א פסוק והיה כי יצעק אלי, וואס תוס' אויפן פלאץ זאגט אויף דעם גאנצן די זעלבע זאך, תוס' אביסל אנדערש, תוס' זאגט אזוי, דעת זקנים בעלי תוספות. ער זאגט והיה כי יצעק אלי, אז די תורה זאגט געב צוריק, געב עס פארן ארעמאן. געב עס פארן ארעמאן. זאגט די תורה והיה כי יצעק אלי, טאמער דו דארפסט א רפואה, דארפסט א ישועה, דארפסט א שידוך, דארפסט א קינד. והיה כי יצעק אלי, אויב דער ארעמאן וועט מיר שרייען, רבונו של עולם, גיב צו אים א ישועה, גיב אים א קינד, גיב אים א שידוך, ווייל ער האט מיט מיר געמאכט א טובה, דעמאלטס ושמעתי, די תפילה וועל איך אננעמען כי חנון אני, ווייל חנון אני, ווייל דו מאכסט וואס איך האב געוואלט מאכן, מחונן זיין דעם ארעמאן. דאס איז לשון פון תוספות, תוספות, הער דעם לשון, וקאי על העני, והיה כי יצעק אלי גייט אויפן ארעמאן, אם אתה משיב האבוד, דו גיבסט אים צוריק די אבוד, די משכון, ויתפלל העני עליך, דער עני וועט דאווענען אויף דיר על כל הטובה שעשית לו, אז דו האסט אים געמאכט אזא גרויסע טובה. ער דאווענען אויף דיר אז ס'קומט צו דיר א ישועה, דארף שוין א חתן ווערן, וואס ער האט געמאכט פון מיר א טובה, ער דארף שוין האבן א קינד, ער דארף שוין א. ושמעתי לתפילתו, זיין תפילה וועל איך אויסהערן כי חנון אני, וואס טייטש כי חנון אני, זאגט תוספות כמו שאתה חונן ומרחם על בריותיי, על זה אני נקרא חנון, ווייל דו ביסט מחונן מיינע בריות מיינע עניים, איז ארחם ואחון עליך ואברכך. שטייט א סגולה, תוספות, והיה כי יצעק אלי, גיי טו א טובה ארעמאן, דער ארעמאן וועט שרייען צו מיר מוזטו געהאלפן ווערן, ושמעתי, די תורה גיט א חתימה דעם טשעק, כי חנון אני. חנון איז טייטש וואס געמאכט דעם טובה דעם ארעמאן. ס'איז געווען ר' מרדכי'לע זוויהלער אין ירושלים, ר' מרדכי'לע, בשעת וואס ר' שלומ'קע האט נאך געלעבט, זענען די אלע רעבעס, מ'רעדט יעצט א מעשה פון אכציג ניינציג יאר צוריק, די אלע רעבעס זענען געווען דעמאלטס אינגעלייט, זיי האבן געלערנט אין חיי עולם ירושלים, געווען א כולל פון אפאר הונדערט אינגעלייט, דעמאלטס איז ארויפגעקומען צו ר' מרדכי'לע עפעס א איד, וואס לא עלינו ולא עליכם, מגלה געווען ביי אים יענע מחלה. מגלה געווען ביי אים יענע מחלה, און ער איז צוגעגאנגען צו רבי שלומ'קע מיט, צו רבי מרדכי'לע זוויהלער מיט א קוויטל, און האט אים געגעבן אפאר דאלער אויכעט, ער זאל האבן אויף שבת צו מאכן, דאך געווען ארעמע לייט דארטן, מיר האבן קיין פיאסטער נישט געהאט, האט געגעבן פאר רבי מרדכי'לע אפאר דאלער. דער איד איז געזונט געווארן. ויהי הדבר לפלא, ווייל ס'איז נישט פונקט ווי היינט, נישט געווען קיין כעמאטעראפיע דעמאלטס, נישט קיין שטראלן, דעמאלטס איז געווען, מ'האט מגלה געווען אזא זאך, איז ביז אפאר וואכן איז ער נישט געווען בעלמא הדין. דעמאלטס איז געווען, בקיצור, ער האט געגעבן די קוויטל פאר ר' שלומ'קע, פאר ר' מרדכי'לע זוויהלער, און ביז אפאר וואכן, ער איז געזונט געווארן. ס'איז אריבער דרייסיג יאר. אריבער דרייסיג יאר, ר' מרדכי'לע איז שוין געווארן רבי, ער איז געווארן זוויהלער רבי, ר' שלומ'קע איז שוין אוועק, ער איז געווארן זוויהלער רבי ר' מרדכי'לע, און ביני לביני ער איז געווארן זוויהלער רבי, און ס'איז אריבער דרייסיג יאר, און דער דער איד האט עס נאכאמאל געכאפט לא עלינו, די מחלה, נאכאמאל געכאפט די מחלה, איז דעמאלטס איז ער שוין ארויפגעגאנגען צו ר' מרדכי'לע אין צימער, אין רבי, אין רבי צימער, צוריקגעגאנגען צו אים מיט א קוויטל, פרעגט אים ר' מרדכי'לע וואס ווילסטו פון מיר? און פארוואס ביסטו געקומען צו מיר? זאגט ער, איך בין געווען ביי אייך פאר דרייסיג יאר צוריק אין חיי עולם, איר האט מיר געבענטשט איך בין געזונט געווארן. האט זיך ר' מרדכי'לע צולאכט, דעמאלטס איז נישט געווען איך, דעמאלטס איז געווען א ברכה פון די תורה, ווייל איך האב דעמאלטס נישט געהאט קיין געלט אויף שבת צו מאכן, האסט מיר געגעבן אפאר דאלער איך האב געהאט אויף שבת. איז געווען א ברכה פון די תורה, והיה כי יצעק אלי ושמעתי. היינט איך בין געווארן רבי, איך האב גענוג, גיי זוך עפעס א ארעמאן אין ירושלים וואס ביי אים געהאלפן ווערן. פארשטייט דאס זאגט תוספות דא, והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני, אז דער ארעמאן וועט שרייען צו מיר, אז ס'קומט זיך אים א רפואה ישועה, וואס ווייל ער האט מיר געהאלפן, עפעס א אינטערעסאנטע זאך, מ'קען געהאלפן ווערן מיט די ארעמע לייט, הא? אזוי זאגט תוספות אבער, והיה כי יצעק אלי. יא רבותי, די וואך ואלה המשפטים. ואלה המשפטים. דער שמחה אדר א', אדר א' דער משנה וואו משנה חסדים, דאס זענען דער שמחה. דער משנה חסדים, זיי זאגן אין בין אדם הראשון לאדם השני אין פוסקים רעדן ארום אין תרצ"ה, אין בין אדם הראשון לאדר השני, אלא קריאת המגילה מתנות לאביונים. זיי שמועסן ארום די פוסקים דארטן אין תרצ"ז. אז משנכנס אדר די מרבים בשמחה מוז זיין אדר ראשון אויך. ווייל אויסער דעם איז נישטא קיין שום חילוק. ווי די זאגט די אמרי חיים פלעגט זאגן אז ואלה המשפטים מוז פאלן אדער שבת מברכים אדר אדער שבת ראש חודש אדר. צו אדר ראשון צו אדר שני. פארוואס? ס'מוז פאלן אדער מברכים אדער ראש חודש אדר. האט ער געזאגט אזוי, חזל זאגן כל שם ואלה המשפטים כל מקום שנאמר אלה פוסל את הראשונים ואלה מוסיף על הראשונים. האט ווען א איד, האט דער אמרי חיים געזאגט א איד זינדיגט איז אים טונקל. ער טוט תשובה ווערט אים לעכטיג. אלה ראשי תיבות ליהודים היתה אורה ווען פוסל את הראשונים טוט תשובה ווערט אים לעכטיג. אין א מינוט ווערט לעכטיג. א מינוט א הרהור תשובה און ווערט לעכטיג. פוסל את הראשונים האקט אפ מיט די אלטע איז אלה ראשי תיבות ליהודים היתה אורה. זאגט די אמרי חיים אז חזל זאגן אבער ער טוט תשובה מיראה זדונות נעשות לו כשגגות. ער טוט תשובה מאהבה זדונות נעשות לו כזכיות. כזכיות. זאגט ער ואלה ראשי תיבות ליהודים היתה אורה בשמחה, ס'איז תשובה מאהבה איז מוסיף על הראשונים ווייל ס'ווערט כזכיות די עבירות אויך. דארף מען זיין בשמחה, און מען דארף תשובה טון אויך. ס'איז גרויסע טעג די וואך ערב ראש חודש אדר און ראש חודש אדר, שטייט רבי חיים וויטאל שטייט, סגולה נוראה, א גרויסע סגולה, לומר ספר תהילים בראש חודש אדר. אזוי שרייבט ער. נטילה לדוד ברענגט עס. ווען, צו אדר א' צו אדר ב', צו די ערשטע טאג ראש חודש, די צווייטע טאג ראש חודש, די גאנצע תהילים צו אלע ספיקות ביז ביז מען טרעפט א רב קען מען גיין לחומרא. על כל פנים, קען מען אלץ יוצא ידי שניהם. אבער על כל פנים וויסן דעם טאג, אין חוזה מלובלין שטייט אז די גמרא זאגט אין ביעא ט"ו, רוצה שיתקיימו נכסיו יטע בן אדר. זאגט דער חוזה מלובלין אז נכסיו פון א אידן איז תפילות. די נכסים פון א נישט קיין געלט, געלט גייט און קומט, היינט איז ביי מיר מארגן ביי דיר, און שפעטער ביי אנדערע פיר, געלט געלט איז גארנישט מיט גארנישט, נכסים פון א מענטשן דאס איז מעשים טובים מיט תפילות, זאגט ער רוצה שיתקיימו נכסיו, די תפילות ער איז מתפלל אסאך מאל אויף א זאך און ער ווערט נישט נענה, ער ווערט נישט געהאלפן, און ער ווארט די תפילה זאל העלפן, די עצה יטע בן אדר. יתפלל עליהם בראש חודש אדר, כי אז יפלא השם את תפילתו. כי אז יפלא השם את תפילתו. אז יפלא השם את תפילתו ראש חודש אדר. רוצה שיתקיימו נכסיו. ער מתפלל אויף א זאך ער ווערט נישט ס'רירט זיך נישט. יטע בן אדר און נכסיו איז די תפילות. יתפלל עליהם בראש חודש אדר כי אז יפלא השם את תפילתו שנאמר. זאגט ער אדיר במרום השם. טייטשט דער חוזה מלובלין. אדיר. אדיר אדר, ער איז דא משקיע אין תפילה, אדיר במרום מיט דעם ווערט השם ווערט רחום. על כל פנים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ברענגט דער עזר אליהו, פרעגט, פארוואס שטייט בכלל דער פסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? פארוואס שטייט דער פסוק בכלל? נישט קענט אנהייבן כי תקנה עבד עברי? פארוואס שטייט דער פסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? און בכלל רשי זאגט מה ראשונים מסיני אף אחרונים, די זעלבע זאך די מסיני. האסט געהאט א הוה אמינא אז ס'איז נישט מסיני, וואס דארפסטו זאגן מה ראשונים מסיני? אף אלו מסיני, האסט געהאט א הוה אמינא אז ס'איז נישט מסיני? וואס טוט זיך? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, אז היות אין פרשת משפטים שטייט דא אלע נזיקין, ער האט מיר בא'גנב'עט, ער האט מיר געשעדיגט, ער האט מיר פארברענט, כי תצא אש, זאגט ער מה ראשונים מסיני, אף אחרונים די אלע נזקים מיט די גניבות איז פון סיני, די אייבערשטער האט געזאגט אז ער וועט דיר בא'גנב'ענען, די אייבערשטער האט דיר געזאגט די נזקים זאל ווערן, ס'איז נישט ער און נישט דער, ס'איז נאר די אייבערשטער אליין. מה ראשונים מסיני אף אלו מסיני. ער האט דיר בא'גנב'עט. דער רבונו של עולם זאגט ער זאל דיר בא'גנב'ענען, און דער רבונו של עולם זאגט ער זאל דיר באצאלן כפל. אז מ'וועט טרעפן שפעטער וועט ער באצאלן כפל. דו וועסט דאס אריינלייגן אין קאפ אז אלץ איז מסיני. אז אלץ איז מסיני, דערפאר שטייט ואלה המשפטים. דאס איז משפטיך תהום רבה, זאלסטו וויסן די אלע זאכן זענען משפטיך, ס'איז נישט יענער. ס'איז נישט דער. ס'איז אלץ דער אייבערשטער אליין. אזוי טייטשט דער חפץ חיים. עס שטייט די וואך ורפא ירפא דרש'נען חזל, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. זאגט די גמרא אין בבא קמא פ"ה. וואס איז די גרויסע חידוש מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא? פארוואס האסטו געהאט א הוה אמינא אז מען טאר נישט אויסהיילן א חולה? וואס איז? פארוואס טאר מען נישט? זאגט דער רש"י הקדוש ולא אמרינן, איך וואלט געמיינט אז מען טאר דאך נישט אויסהיילן, ווייל רחמנא מכה והוא מסי, דער רבונו של עולם האט דיר געשלאגן, וואס היילסטו אויס? דערפאר דארף מען א רשות לרופא לרפאות, הערט גוט וואס דער חפץ חיים זאגט. מילא רחמנא מכה, אבער דער פסוק קען, דער פסוק פון רפא ירפא וויאזוי הייבט זיך אן דער פסוק? וכי יריבון אנשים, מענטשן האבן זיך געקריגט, איז עס נישט רחמנא מכה בכלל, דער אייבערשטער האט אים געשלאגן. פארקערט איז נישט רחמנא מכה, ס'איז נישט די אייבערשטער, א מענטש האט אים געשלאגן, וכי יריבון אנשים, איז פארוואס האסטו געהאט א הוה אמינא איך טאר זיך נישט אויסהיילן? האסט געהאט א הוה אמינא איך טאר זיך נישט אויסהיילן, פארוואס? ווייל איך וואלט געמיינט רחמנא מכה והוא מסי. פרעגט דער חפץ חיים אבער דא איז דאך עס נישט רחמנא מכה, איז דאך וכי יריבון אנשים, א מענטש האט אים געשלאגן. זאגט דער חפץ חיים דאס איז וואס שטייט דא, ווען א מענטש שלאגט דיר איז נישט דער מענטש איז דער אייבערשטער. וואס עד כדי כך האט געהאט א הוה אמינא ער זאל זיך נישט טארן אויסהיילן. ווייל רחמנא מכה והוא מסי, נאר בזכות, נאר פארוואס? ווייל ניתנה רשות לרופא לרפאות, וועגן דעם, וועגן דעם מעג ער זיך אויסהיילן. כ'וואלט געהאט א הוה אמינא טאר זיך נישט אויסהיילן, ווייל ס'איז די אייבערשטער, ס'איז נישט דער מענטש. דאס אריינלייגן טיף אין קאפ, אין יעדע זאך. ס'איז נישט דער מענטש, ס'איז די אייבערשטער, ס'איז נישט יענער. ואלה המשפטים. ווי יענער איז אהיימגעקומען אין שטוב, זען ס'גייט נישט קיין וואסער אין קראן. האט ער געביטן א קראן. ס'גייט ווייטער נישט קיין וואסער. האט ער געעפנט די בעל הבית האט גערופן א פלאמינג, א אינסטעלאטאר. ער האט אנגעהויבן צו שניידן צינורות, בייטן צינורות, ביז איינער האט אים געפרעגט וואס מאכסטו דארט? וואס בייטסטו קראנען מיט צינורות? האסט נישט געצאלט קיין טעקס, קיין ארנונה האסטו נישט געצאלט, גיי צאל ארנונה. פארשטייסט ער בייט קראנען, ער בייט צינורות, ס'איז נישט די קראן און נישט די צינור, אלץ איז בסדר, גייסט דארפן צאלן טעקס, דארפסט צאלן ארנונה. איי איי איי, זאגט ער די זעלבע זאך איינער האט דיר געטשעפעט, דו טשעפעסט אים צוריק, דו כאפסט נישט ס'איז נישט ער, ס'איז די אייבערשטער. וועמען טשעפעסטו דו צוריק? ס'איז דאך נישט ער בכלל, ס'איז די אייבערשטער. דאס איז די תניא, אגרת הקודש איז פול מיט דעם. וואו איז די פייער? און אפילו א בעל בחירה מכהו ומקללו. און אפילו דער בעל בחירה וואס איז מכהו ומקללו וועט קריגן א עונש אויף דעם וואס האט דיר מזיק געווען. אבער קלאר אז דו האסט געמוזט האבן די, דער ניזק דארף וויסן אז ער וואלט געהאט דעם נזק פונעם אייבערשטן און ווען נישט אים דורך א אנדערע שליח. די צער האסטו געדארפט האבן. און נישט נאר דאס זאגט דער בעל התניא אז בשעת וואס ער שלאגט דיר, בשעת שמכהו ומקללו, דעמאלטס איז השם אומר לו קללני, דער רבונו של עולם הייסט אים מאך דאס מאך דאס, ווייל נישט קען ער עס נישט מאכן. זאגט נאך אז ביים גאסטינינער, א תלמיד פון קאצקער רבי'ן האט געהאט א רודף א שונא האט אים געצאפט די בלוט, געצאפט די בלוט, שוין, יענער דער שונא דער רודף איז קראנק געווארן, האט דער גאסטינינער זיך גענומען פאסטן פאר אים ער זאל ווערן געזונט, האט ער אנגעהויבן זאגן תהילים פאר אים ער זאל ווערן געזונט, פאסטן פאר אים ער זאל ווערן געזונט. און איינער איז צוגעגאנגען צום גאסטינינער און האט אים געפרעגט וואס פאסט דער רבי פאר אים? וואס פאר אים? ער איז דאך א, דער רבי דארף אים האבן דא? ער איז דאך א שונא א רודף. א שונא א רודף, דער רבי דארף אים האבן? ער צאפט דיר די בלוט. האט ער אים געזאגט א שונא א רודף, ס'איז א זאך וואס איז קצוב מן השמים, אויב ער שטארבט שטייט אויף גלייך א צווייטער, איך האב נישט קיין כוחות צו א צווייטן, צו אים האב איך זיך שוין צוגעוואוינט. אזוי האבן זיי געלעבט. און דער חפץ חיים זאגט לא אמרינן רחמנא מכה ויהי מעשה, אפילו ווען א מענטש שלאגט דיר, זאג איך לא אמרינן רחמנא מכה ויהי מעשה. ס'איז געווען די צוויי בחורים, געווען צוויי בחורים, עלטערע בחורים שוין געענדיגט די שיעורים געווען אין קיבוץ, און ביים לערנען האבן זיי געהאלטן ווייזט אויס אזוי, שלנו צו לא לנו, נישט געהאלטן ביי גארנישט, עלטערע בחורים זענען געגאנגען זיי האבן געלערנט הנהלת חשבונות. איינער האט געהייסן יענקל און איינער משה אהרן, צוויי חברים, הערט א מעשה. זיי האבן געלערנט הנהלת חשבונות, זיי האבן עס געלערנט א לאנגע צייט, ביז זיי האבן עס גוט געקענט, פעסט געקענט, זיי האבן חתונה געהאט ביידע. יעצט דארף מען א פאך, יעצט דארף מען, זיי קענען האבן די פאך אין, זיי האבן די פאך אין די הענט, יעצט דארף מען ארבעט. יענקל האט געטראפן, ס'איז געווען א גרויסע מפעל דא אין ארץ ישראל, א גרויסע מפעל אין ארץ ישראל, וואס מען האט געדארפט, ס'איז געווען דארטן דריי מנהלי חשבונות, און יענקל האט געזען א פרסום, מ'איז מפרסם אז מען זוכט א פערדער, איז ער געגאנגען האט זיך אנגעגעבן דארטן, און ער איז טאקע געווארן דארטן א מנהל חשבונות, דער מנהל, ס'איז געווען אויף די דריי מנהלי חשבונות איז געווען א גרויסער מנהל, האט געהאט א שטארקע חביבות צו דעם יענקל, און ער האט טאקע געהאט א פיינע פרנסה, א שיינע פרנסה, פאר א אינגערמאן איז עס א שיינע פרנסה. דאס איז געווען יענקל. משה אהרן דער חבר האט נישט געהאט. ער האט נישט געטראפן קיין ארבעט. טרעפט נישט קיין ארבעט. און יענקל האט אזוי רחמנות געהאט אויף אים, האט נישט געהאט קיין געלט אויף שבת צו מאכן. יענקל האט געזוכט פאר אים, ער האט א פאך אין די הענט, הנהלת חשבונות. ער האט געזוכט און ער האט געזוכט, ער האט אים געפריווט צו העלפן, ס'איז נישטא. אריבער א צייט, און יענקל האט געזען אז ביי זיך, ביי זיין הנהלת חשבונות פון עפעס א גרויסע מפעל, ער איז געווען דער פערדער, ריכטיג? ס'איז געווען דריי הנהלת חשבונות, דריי מנהלים געזוכט א פערדער. ער איז געווען דער פערדער, האט געזען אז דער מנהל הראשי הייבט אן צו זוכן מען דארף א פיפטן, מען דארף א פיפטן, מען דארף א פיפטן, האט ער זיך מציע געווען, האט ער מציע געווען גלייך משה אהרן. ער איז געלאפן צום גרויסן מנהל, און האט אים געזאגט איך האב א ספעציעלן משה אהרן א ספעציעלער, ער האט שטארק מאמץ געווען, דער מנהל, דער גרויסער מנהל, מנהל הראשי האט שטארק ליב געהאט יענקל, ער איז געווען מיט אים זייער נאנט, און ווייל ער האט געהאט אזא חביבות צו אים, האט ער אריינגענומען משה אהרן. משה אהרן איז געווארן א פיפטער ארבעטער און ברוך השם משה אהרן האט געהאט חיל צו מאכן. רבותי, אריבער א לאנגע תקופה. און דער מנהל הראשי גייט אריין צו די אלע חברה, עס איז דא דארטן פינף מנהלי חשבונות, איר פארשטייט די מנהלי חשבונות האבן געהאט א שיינע געהאלט, פאר א אינגערמאן, אבער דער מנהל הראשי, ער האט גאר גאר א גרויסע געהאלט, ער האט א געהאלט וואס מאכט חתונה קינדער פון דעם, נישט קיין, עס איז ממש אויף צו חתונה מאכן קינדער, נישט קיין קליינע געהאלטן, זיי האבן אויך געהאט מכובד'יגע געהאלטן, אבער ער האט געהאט א געהאלט מיט זיך חתונה מאכן קינדער. קיצור דער מנהל הראשי גייט אריין צו די אלע פינף מנהלי חשבונות, און ער זאגט זיי, אני אם היינט א איש בשורה, איך גיי אריבער גיין א שטאט. גייט אריבערגיין אין א אנדערע שטאט אינגאנצן, האבן זיי אלע פארשטאנען אז מען דארף דא אוועקשטעלן א נייע מנהל מנהל הראשי. מנהל הראשי דאס איז א זאך וואס יעדער איינער האט געצימבלט אויף דעם, קיינער יעדער איינער האט עס געוואלט, ס'איז די גרעסטע געהאלט, גרעסטע געהאלט פון חתונה מאכן קינדער, א כבוד די גדולה. בקיצור, האט ער, יעדער איינער, און ער האט זיי עס געזאגט, יענקל איז געווען ביי זיך משוכנע אויף 100%, 100% אויב נישט מיליאן פראצענט, אז ער גייט אים נעמען. פארוואס? איך בין געווען מיט אים, ער איז געווען מיט אים אזוי גוט, אלע יארן געווען מיט אים אזוי גוט, נאר בזכות האט ער אריינגענומען משה אהרן אפילו. ער איז געווען זיכער ער גייט אים נעמען. ער האט די גאנצע צייט איבערגעקוקט דעם פעלעפאן צו האט אים שוין געקלינגען. ער זעט ער קלינגט נישט, מסתמא די מאכן ער נישט צווישן מענטשן, פעלעפאן צווישן מענטשן וויל וויל ער רעדן אין טעלעפאן אין שטוב. אין שטוב טעלעפאן וויל ער רעדן. ער איז בודק אין טעלעפאן אין פעלעפאן אין קול ואין עונה. אינטערעסאנט ווייל ער איז געווען זיכער ער גייט אים נעמען ווייל ער איז מיט אים אזוי גוט. גייט אריבער א טאג, משה אהרן גייט צו צו יענקל און ער זאגט אים, איך האב עפעס א וויכטיגע זאך פאר דיר, קום קום קום, קום אריין, גייט מאכן א לחיים, וואס איז? משה אהרן גייט ווערן די מנהל הראשי, די משה אהרן גייט ווערן די מנהל הראשי, יענקל האט דערציילט, ער זאגט ער מיינט ער פלאצט, איך האב אים אריינגענומען, ער גייט ווערן דא מיין באס, ער גייט ווערן מיין מנהל הראשי, ער גייט זיצן מיטן גרויסן געהאלט, ער האט דאך נישט געהאט אויף שבת צו מאכן, איך האב אים אריינגעברענגט. כ'האב נישט געקענט רעדן צו אים, זאגט ער, איך האב נישט געווארן קיין שונא, אבער ווי האט ער געזאגט, ער זאגט, ס'איז געווען א וואנט פון גבס, צווישן די מנהל הראשי מיט די אלע מנהלי חשבונות איז געווען א וואנט פון גבס, פון גבס, האט ער געזאגט, ס'איז געווארן א דיקערע וואנט פון גבס, פון בעטאן איז געווארן צווישן מיר מיט אים, משה אהרן איז דארטן געזעצן און ער איז געווען די מנהל הראשי, איך האב געהאט בסתר בלב, כ'האב געהאט א שטארקע טענה אויף אים, אז ער האט געדארפט זאגן פארן מנהל הראשי, איך טאר עס נישט נעמען ווייל יענקל איז פאר מיר. יענקל האט מיר אריינגעברענגט צו די ארבעט. איך האב געהאט א טענה בלב אז ער האט עס געדארפט זאגן. ער האט עס געדארפט זאגן אז יענקל טאר עס נישט, אז ער טאר עס נישט נעמען. משה אהרן דארף זאגן ער טאר עס נישט נעמען, יענקל האט מיר אריינגעברענגט צו. קיצור, איך האב זיך נישט געקריגט מיט אים, אבער יענקל דערציילט. יא די אלע די גאנצע תקופה, ער האט זיך געפריווט אזוי צו מחזק זיין מיט אמונה, געזוכט באר הפרשיות מיט אמונה, איי, ער האט נישט געקענט איבערטראגן, איך האב אים אריינגענומען, ער איז דא יעצט מיין באס, ער קריגט דא די געהאלט פון חתונה מאכן קינדער, אויסער דעם וואס ער האט געהאט א טענה בלב אויף אים אויך, האסט געמעגט זאגן פארן מנהל הראשי אז דו טארסט עס נישט נעמען, איך בין פאר, בין איך געווען אזוי געבינדן. יארן, יא, ס'האט גענומען יארן, ער זאגט איך האב זיך מחזק געווען מיט אמונה, יענקל איז א ירא שמים, זיך מחזק געווען מיט אמונה, אבער ס'האט מיר געבאדערט די הארץ, ס'האט מיר שטארק וויי געטון, ס'האט מיר שטארק וויי געטון. אריבער צען יאר, רבותי, צען יאר קלינגט א שדכן צו יענקל, יענקל האט א זון געהאט א טשאטשקע, א בחור א מופלא, א מופלא ומופלג בהפלגת חכמים ונבונים. און א שדכן קלינגט צו יענקל, איך קען דיר אנטראגן א שידוך פאר דיין זון? איך האב פאר דיר א שידוך, א כלילת המעלות, א ספעציעלע זאך, און זיי ווילן געבן א גאנצע דירה, דירת פאר אין בני ברק. ווער? ר' משה אהרן. ר' משה אהרן'ס טאכטער. האט יענקל געפרעגט דעם שדכן, דו האסט גערעדט מיט משה אהרן? האט משה אהרן, האט ער געזאגט, יא, משה אהרן האט מיר געזאגט, פאר אזא בחור ווי דו האסט, איז ער מוכן צו געבן א גאנצע דירה. און משה אהרן'ס טאכטער איז אויך געווען א ספעציעלע זאך. דער שידוך האט זיך געענדיגט. איז געקומען יענקל צו לויפן און האט געזאגט, גיב א קוק וואס דא טוט זיך. צען יאר וואס איך וויין, רבונו של עולם, ער האט מיר צוגענומען מיין געהאלט פון חתונה מאכן קינדער, איך שטיי און פרעסקע זיך אויף א, אויף א, קוים איך ענדיג דעם חודש, און ער האט מיר צוגענומען מיין געהאלט פון חתונה מאכן קינדער, און קודשא בריך הוא אומר, וואס דארפסטו זיך פייניגן זיך מוטשען, ער וועט ארבעטן און דו וועסט קריגן די דירה. ער ארבעט דאך פאר דיר, וואס וויינסטו? וואס דארף, ער ארבעט פאר דיר. אזוי קוקט אויס די אלע קינא'לעך מיט די אלע שנאה'לעך. אה יא. ווי האט יענער געזאגט, אזא מעשה איז גוט אפילו ס'איז נישט געווען. אבער די מעשה איז געווען. אזוי קוקט אויס די אלע קינא'לעך. משה זאגט ער וויינט, ער ארבעט פאר דיר ארבעט ער, ער האט צוגעגרייט פאר דיר א דירה. און דער באשעפער זאגט וואס דארפסטו ארבעטן אזוי שווער, קענסט דאך, לעבסט זיך ממש ווי א כולל אינגערמאן, די פאר שעה הנהלת חשבונות און געגאנגען. און בים בם ואלה המשפטים. הן צדק ולאו צדק לעבן מיטן רבונו של עולם. א ספר, מען קען די ספר וואס הייסט. עמודי עבודה יסוד האמונה, האט ער דארטן א דרוש אויף בטחון, שרייבט ער דארטן א זאך וואס איז נוגע אביסל די וואך, ס'איז די וואך פרשת משפטים, שרייבט ער כללא דמילתא, מיום בריאת העולם, מיום בריאת העולם, לא הפסיד אדם אף פרוטה אחת, ולא הרוויח פרוטה אחת. האסט קיינמאל נישט שאדן געהאט, האסט קיינמאל נישט פארדינט, ווייל יעדע זאך איז ראש השנה. ס'איז נישטא קיין אזא זאך, אלץ איז ראש השנה. ס'איז נישטא אזא זאך האסט שאדן געהאט, פארדינט. ואף שבעין גשמית נראה, אויפן גשמיות'דיגן אויג קוקט דיר אויס שהפסיד ממון, האט ער שאדן געהאט, וועט אבער באמת לא יצוייר שום הפסד אצל שום אדם, ס'איז נישט שייך קיין אזא זאך א מענטש האט שאדן געהאט, נעם עס ארויס פון קאפ, ווייל ס'איז דא איין זמן ראש השנה וואס דעמאלטס געבט מען, ס'איז נישטא קיין אזא זאך. למעשה, וואס טייטש דו האסט מיר גארנישט צוגענומען, האסט מיר גארנישט געגעבן, איי אבער אזוי פארוואס איז בבא קמא בבא מציעא בבא בתרא, שלחן ערוך חושן משפט פרשת משפטים, פארוואס? ווייל די אמונה איז שוואך. איינער וואס האט א שטארקע אמונה האט נישט וואס צוצוגיין צום דיין, ווייל אפילו אויב ס'איז דיר באשערט, איז אפילו ביים דיין וועסטו ארויסגיין נישט חייב, וועסטו עס האבן צוריק ביז ראש השנה אויב ס'איז באשערט פון ראש השנה. און אויב ס'איז נישט באשערט אפילו דו וועסט ארויסגיין זכאי ביים דיין, וועט עס מוזן ארויסגיין פון דיר ביז ראש השנה אויף א אנדערע וועג. נישט ווי יענער האט דארטן גע'גנב'עט 500 דאלער. ער האט גע'גנב'עט 500 דאלער. פון איין שפעטער איז ער געפאלן, האט זיך צובראכן די פיס, געדארפט לייגן גבס, און געקאסט 500 דאלער, האט ער געזאגט א נס כ'האב גע'גנב'עט, ווען נישט פון וואנט האב איך געלט פאר גבס? פארשטייסט? און ער כאפט נישט אז געלט וואס איז נישט דיין וועט נישט קענען בלייבן ביי דיר, אפילו דו האסט גע'גנב'עט בצדק דארטן ביים דיין, מיט דיינע שקרים מיט די מעשות, ס'וועט נישט קענען בלייבן ביי דיר. ווי זאגט ער דארטן לא תגנוב, דו וועסט נישט קענען גנב'נען, ס'איז א מציאות, דאס קענסט נישט גנב'נען. ס'איז נישט קיין, ווייל אפילו דו האסט דא געגנב'עט וועט אראפגיין פון א אנדערע פלאץ. לאמיר דא צו עפעס צוקומען רבותי, דער הייליגער חתם סופר זאגט, חתם סופר שרייבט עס אין צוויי פלעצער, אויך אין פרשת תולדות, נאך די מסכת אבות איז גאר א גרויסער חיזוק ווארט. זאגט אז שטייט אין די משנה על כרחך אתה חי. אה רבותי זאגט ער אזוי, יעדער איינער גייט דא אריבער זיינע שוועריקייטן. יעדער איינער מיט זיינע שוועריקייטן וואס ער פרעגט מה נשתנה. יעדער איינער, איינער האט פיר קשיות, איינער האט פערציג קשיות, איינער האט 400 קשיות. מה נשתנה יעדער איינער מיט זיינע שוועריקייטן. דו ווייסט די תשובה איז זאגט דער חתם סופר על כרחך נאר ווען די שוועריקייטן אתה חי א מענטש אן קיין שוועריקייטן אלעס גייט. א מענטש וואס אלעס גייט אים, אלץ קלאפט, אלץ איז זיס, אלעס איז גוט, זאגט ער סופו מביא לידי שעמום שמביא לידי שגעון, דער מענטש ווערט משוגע. משוגע? שרייבט דער חתם סופר ומעשה היה בימינו. ער געווען א גרויסער עשיר, האט געהאט משרתים, אלץ האט ער געהאט, וסופו שאיבד עצמו לדעת, שרייבט אין פרשת תולדות, איבד עצמו לדעת, ער האט איבערגעלאזט צוואה פאר די קינדער פארוואס האט ער עס געמאכט, ווייל ער האט אלץ געהאט, ער האט נישט געהאט קיין שום שוועריקייט, אלץ אלץ, און ממילא געווארן אזא שעמום וואס איז מביא לידי שגעון, משוגע געווארן האט עס געמאכט. זאגט דער חתם סופר קומט אויס על כרחך די אלע שוועריקייטן, נאר פון דעם אתה חי לעבסטו. א מענטש אן קיין שוועריקייטן קען נישט לעבן. ער קען נישט לעבן, נישטא. יעדער איינער מיט זיינס. מסיים חתם סופר ביי אונז אידן האט די אייבערשטער געגעבן תורה ויראת שמים, אז די שוועריקייט איז אויף תורה ויראת שמים דארפסטו נישט האבן קיין אנדערע שוועריקייט. אז די שוועריקייט אויף תורה ויראת שמים דארפסטו נישט האבן קיין אנדערע. אבער ס'איז נישטא קיין אזא זאך, א מענטש וואס האט נישט קיין שוועריקייטן ווערט משוגע זאגט ער. חתם סופר. ועל דרך, דאס איז לשון פון חתם סופר, ועל דרך מליצה פירשו, חיותו של אדם באה לו מעל כרחך, פון די על כרחך פון דעם לעבסטו. כי הבטלה מביאה לידי שעמום. ומי, ער האט א לשון פון הייליגן חתם סופר, ומי שיש לו כל משאלותיו, בלי שום מניעה, יום יום, מואס בחייו. ער ווערט משוגע, וכבר היה מעשה בזמנינו, מי שאיבד עצמו לדעת והניח אחריו מכתב, כי מרוב עושרו וכל תאוותיו הוא מואס בעולם והרג את עצמו. ולכן הטביע הקדוש ברוך הוא, יעדע, אז יעדע מענטש האט זיך זיינע דאגות, יא? דער מיט זיינע דאגות, דער מיט די דאגות, ווייל נאר פון דעם לעבסטו. זאגט ער, אבער א איד וואס ער ארבעט אין תורה ויראת שמים, לעבט ער די תורה ויראת שמים די דאגות, דארף ער נישט קיין אנדערע דאגות. יא? יעצט הערט גוט. חתם סופר טייטשט דא ועל חרבך תחיה. דא דערציילט רבי אברהם גענאכאווסקי, ער דערציילט א מעשה, ער האט געזאגט איך האב זייער ליב צו דערציילן די מעשה. ער פלעגט זאגן רב גענעכאווסקי ער האט ליב צו דערציילן די מעשה. עס איז געווען דא הגאון רבי יוסף ליץ ליס זכרונו לברכה. רבי יוסף ליס איז דא געשטאנען אמאל, עס איז געווען א כביש סואן, א כביש סואן, ס'פארן ס'פליען דארטן הונדערטע באסעס מיט מאשינען א טאג. ס'פליעט ס'פליגט, איום ונורא, ס'פליעט. הונדערטע הונדערטע מאשינען מיט באסעס, א כביש סואן א פחד אריבערצוגיין, האט ער דערציילט ס'איז אריבער ס'איז געשטאנען דארטן א אינגל, איז איינער דארטן צוגעגאנגען האט ער געזאגט קום איך דיר אריבער, ווילסט איך זאל דיר אריבערפירן די כביש? זאגט ער ניין איך וויל נישט, איך קען זיך אליין א עצה געבן, ווייסט דאך וואס א קינד קען זיך אליין א עצה געבן. אריבער א צווייטער, ווילסט איך זאל דיר אריבערפירן די כביש? ניין איך וויל נישט איך קען אליין, א קינד איז דאך א דל גאה. קומען א דריטער, א פערדער, א פיפטער, ווילסט איך זאל אריבערפירן? ניין איך דארף נישט. רבי יוסף ליס איז דארטן געווען, אזוי דערציילט רבי אברהם גענאכאווסקי. רבי יוסף ליס איז דארטן געווען. רבי יוסף ליס ברוב חכמתו האט געציטערט, די קינד טאר נישט טאר נישט בלייבן אבער דא. די קינד טאר נישט בלייבן דא, ס'איז א כביש, ס'איז א מסוכנ'דיגע כביש. ס'איז מסוכן. און ער וויל דאך נישט געבן קיין האנט ווייל ער קען אליין. רבי יוסף ליס ברוב חכמתו איז צוגעגאנגען צו אים, צוגעגאנגען צום קינד. זאג מיר אינגעלע, אפשר קענסטו מיר העלפן אריבערגיין דעם כביש? העלף מיר. ס'איז מיר שווער אריבערצוגיין, אה, קענסטו מיר העלפן? זאגט ער, יא יא יא, אוודאי איך וועל דיר העלפן, איך וועל דיר העלפן. און אזוי האט איינער געגעבן דעם צווייטן א האנט און מ'איז אריבער די כביש. זאגט יעצט הערט גוט, לדידן, וואס אונז האבן גערעדט פריערט פון חתם סופר, דער עולם הזה, ס'איז א כביש סואן, א כביש סואן, א פחד מוות דא. ס'איז א כביש סואן, ס'איז א פחד מוות דא די עולם הזה. וואס איז די וואס העלפט מען זאל קענען אריבער גיין דעם עולם הזה? נאר די שוועריקייט, די נסיונות, דאס העלפט אריבער צו גיין דעם עולם הזה. די חברה האבן געוואלט גיבן דעם קינד א האנט, קום לאמיר אריבער גיין די כביש. קינד זאגט ניין איך וויל נישט. אונז קוקט מיר אויך אויס אזוי. ווייל וואס איז די, מיט וואס גייט מען אריבער דעם עולם הזה? ס'איז א כביש סואן, וואס מען גייט אריבער נאר מיט די נסיונות, מיט די שוועריקייט. די שוועריקייט, אבער קומט די, אונז דרייען מיר זיך ארום פונקט ווי די אינגל, ניין איך דארף נישט, איך וויל נישט קיין נסיונות, איך דארף נישט, גיב מיר נישט קיין נסיונות, נאר די נסיונות על כרחך אתה חי זאגט דער חתם סופר, נאר מיט די שוועריקייט גייט מען אריבער די עולם הזה, מיט נסיונות, מיט שוועריקייטן, נאר דאס העלפט דיר אריבערצוגיין, ניין איך דארף נישט, איך קען נישט, ווייסט וואס די אייבערשטער טוט? ער זאגט תנו עוז לאלקים, העלף מיר, דו גיבסט מיר כח מיט דיינע נסיונות, תנו עוז לאלקים, דו גיבסט מיר כח מיט דיינע נסיונות, כביכול שטייט דאך א ישראל נותן כח במעלה של מעלה, תנו עוז לאלקים, און אזוי וועט דער מענטש אריבער גיין דעם כביש, נאר ס'איז דא איין נפקא מינה אז דארטן איז געווען א שפיל מיטן קינד, דא איז עס נישט קיין שפיל דא איז עס אמת, דער אייבערשטער זאגט דו פירסט די אלע עולמות, דו פירסט טאקע אלע עולמות מיט דיינע מעשים. איז לאמיר נישט זיין לאמיר נישט זיין קיין קליינע קינדער, נאר זיך גיבן א גוטן שאקל. זאגט דער דער בעל שם טוב די וואך, ער זאגט כשמש ומגן השם אלוקים, זאגט ער, זען די זון קען מען נאר דורך א מגן, קענסט קוקן אויפן זון? ניין. נאר ווי אזוי קענסטו קוקן אויפן זון? דורך א מגן, א א גלאז, א שווארצע גלאז. זאגט ער, השם אלוקים, קוקן אויפן שמש נאר נאר דורך דורך די אלוקים. אלוקים איז דין, טבע. דורכן טבע, דורך די דין, דורך דעם קענסטו זען דעם אייבערשטן. ווייל על מי מנוחות איז נאר אליינס, זעסט אים אין די זייט, נפשי שוב ינחני. גם כי אלך בגיא צלמוות, דעמאלטס כי אתה עמדי, דעמאלטס זעסטו די אייבערשטער פנים בפנים. אזוי טייטשט די מבי"ט די וואך, וברך את לחמך ואת מימיך, שטייט וברך לשון נסתר, שטייט נישט וברכתי, אבער והסירותי שטייט מחלה מקרבך, שטייט לשון נוכח, פארוואס? ווייל ווען א מענטש איז בשעת מחלה, ווען א מענטש דארף א רפואה א ישועה, איז די אייבערשטער מיט אים נוכח פנים בפנים איז ער נוכח מיט אים, נוכח מיט אים פנים בפנים. יא רבותי, אין אלדע משפטים פון שובבים חברה. ואנשי קודש תהיון לי, ווי די קאצקער רבי האט געזאגט, מענטשליך און הייליג. מענטשליך און הייליג. פארשטייט זיך זיין א מענטש אויכעט. זיין א מענטש, אבער זיין אויך הייליג. זיין א מענטש, ווענדט זיך ווי זאגט רבי גאדל אייזנער, היינטיגע אינגעלייט ווילן ווערן מלאכים, די ערשטע זאך וואס זיי מאכן, זענען קיין מענטש איז ער נישט. די ערשטע זאך זיי א מענטש, אבער מען דארף זיין קודש אויכעט. א מורא'דיגע מכילתא, רבותי אויף דעם פסוק אנשי קודש תהיון לי, לייגט א מינוט קאפ, מען האלט דא אין צווייטן, אין לעצטן שליש פון שובבים. רבי ישמעאל אומר, איז די מכילתא, ואנשי קודש תהיון לי. רבי ישמעאל אומר, כשאתם קדושים הרי אתם שלי. כשאתם קדושים הרי אתם שלי. א מענטש ארבעט אויף קדושה זאלסטו וויסן דו ביסט דעמאלטס מיינער מיט די אייבערשטער. ראשית חכמה ברענגט אין פרק ב' זאגט ער אביסעל א שארף לשון. שרייבט ער אביסל שארף אבער ס'איז דאך דאך שובבים. שרייבט ער וממשמע הן אתה שומע לאו שאם אינו מתקדש אינו שלו. ביסטו נישט זיינער. דער דער מיינער, ביסט מיינער א מענטש דארט, זיי מחליט. אנשי קודש ווייסט דו א מיינער א מענטש יעדער איינער פאר זיינע מענטשן, כביכול ממחיש צו זיין. ביסט מיינער א מענטש, אה, די היימישע, די היימישע. היימישע מענטשן. יעדער איינער מיט זיינע היימישע מענטשן. דער רבונו של עולם זאגט דאס איז מיינע היימישע. פירט זיך בקדושה. אנשי קודש טוען די. רבי ישמעאל אומר, שאתם קדושים הרי אתם שלי. זאגט דער ראשית חכמה ממשמע הן אתה שומע לאו, שאם אינו מתקדש אינו שלו. אין ירושלמי אין ברכות פרק א' הלכה ה', אמר הקדוש ברוך הוא אם אתה נותן לי את לבך ועיניך, הריני יודע שאתה שלי. גיב מיר דיינע אויגן מיט דיין הארץ, ווייס איך דו ביסט מיינער. דאס איז רבותי דער תפארת שלמה זייער פארנומען די וואך, עין תחת עין, עין של מעלה עין השם זאגט ער איז על יראיו, דער רבונו של עולם'ס אויג איז אויף דעם וואס ער היט די אויג, ווען א מענטש, ער איז מסביר דארטן עין לא ראתה, יעשה אלוקים למחכים לו, טאמער די אויג גיט א דריי אויס נישט צו קוקן דעמאלטס אלוקים יעשה ארבעט די אייבערשטער פאר דיר. עין של מעלה היא תחת עין פון דיר, דו ביסט דא מכוון די אויג זאלסטו וויסן, דיין אויג מאכט די אויבערשטע אויג, עין השם על יראיו. אפשר אפשר פארליינען אביסל פון זיין לשון, דאך דאך שובבים. עין תחת עין זאגט ער. ורמז בזה על פי סוד להורות מעלת האיש את רעהו, אשר באתערותא דלתתא אתער לעילא. דו מאכסט דעם אויג אויבן. דו מאכסט, ביסט א עין השם. דו ביסט ר', דיין אויג וועט מאכן די עין השם. אתערותא דלתתא אתער לעילא. כמו שאמרו דע מה למעלה ממך. פירוש מה שנעשה למעלה הוא ממך על ידי מעשיך הטובים שלמטה. וזה שנאמר עין השם על יראיו, מי ששומר את עיניו מראות במקום שאינו ראוי, מעורר עינא פקיחא למעלה. עין לא ראתה אלוקים יעשה למחכים לו, זאגט ער מי ששומר עיניו יעשה למחכים לו. זאגט ער דאס איז טייטש וואס מ'זאגט ונראה עין בעין, ונראה עין בעין. עין תחת עין זאגט ער די וואך עין שלמטה זאלסטו וויסן כביכול נגד עין שלמעלה ס'איז מכוון. די אויגעלעך. ווי ס'שטייט פון ר' מעכעלע זלאטשובער אין יעדן פלאץ וואס מען לייגט זאמד, שטויב, שאדט נישט. אויפן שטערן, אויף די אויער, אויף די האלז, שאדט נישט. דא איין פלאץ לייגסטו א טראפל שטויב, סכנת נפשות. ווי? אין די אויג. אין די אויג איז סכנת נפשות. פארוואס זאגט ער? ווייל די אויג דאס איז כולו רוחני, שטויב איז דאך גשמי. ס'קען נישט, די אויג איז שכינה. נאך צום צום מ'האט געהאט דא גערעדט, כולם ישבעו ויתענגו מטובך. כולם, כולם ישבעו ויתענגו מטובך. ס'איז נישטא קיין אזא זאך ביי גשמי וואס ישבעו ויתענגו. ביי גשמי נאכן ישבעו ברעכט מען. ביי רוחני נאך ישבעו, נאך א בלאט גמרא יתענגו. אה. פילט זיך גוט. אבער ביי גשמי נאך ישבעו נישטא יתענגו. חוץ פון איין זאך, די אויג. אייבישטער זאל אפהיטן. ביי אויג איז דא נאך ישבעו יתענגו פארוואס? ווייל די אויג דאס איז רוחני, דאס איז שכינה הקדושה. און ביי שכינה גייט ישבעו ויתענגו, ביי בלאט גמרא, ביי יראת שמים. און ממילא דו נעמסט דאס און דאס קאטשקעסטו פארפאטשקעסטו, דאס איז די גרעסטע חטא, די עין תחת עין. דארטן די שכינה הקדושה האסט געקאטשקעט אין די שכינה הקדושה כביכול. אין די שכינה הקדושה דארט נישט עין תחת עין נעמען די אויגן. אבער אבער מיט דעם אלעם ס'איז מיר אזוי שווער, ס'איז מיר אזוי שווער. זאגט די לב שמחה איז געווען ביי די ברית פון די אמעריקאנער קלויזענבערגער. א ברית פאר יארן צוריק, די בית ישראל האט נאך געפירט דעמאלטס, איז אריינגעגאנגען מיט צוויי אינגעלייט, איינער האט געהייסן לייבל צבי זכרונו לברכה, און יענער האט מ'שרייט אינמיטן ברית, שם שנכנסו לברית כן כותל תורה לחופה ומעשים טובים, האט ער געפרעגט פארוואס פארוואס זאגט מען עס נאר ביי ברית, פארוואס זאגסטו נישט ביי חאלאקע כשם שנכנס לחאלאקע, פארוואס זאגסטו נישט ביי בר מצוה כשם שנכנס לבר מצוה, פארוואס ביי ברית? האט אים לב טוב געזאגט, עס שטייט אין צמח צדיק, אז כשם שנכנס לברית אן קיין פניות, אן קיין מחשבות זרות, אן קיין פניות. האט לב שמחה געזאגט, יאך האב געטראכט עפעס אנדערש. איך האב געטראכט מען זאגט דעם בעיבי כשם שנכנס לברית, דו פרעפלסט דאך אין בלוט, כן יכנס לתורה מפני מעשים טובים. שטערן א שיינע דרשה, שיינע דרשה. פרעפלסט דאך אין בלוט, מיט די בלוט ארבעט. אנגעהויבן צו ארבעטן מיט בלוט, עין תחת עין, ער איז דאס איז די עין, פארן רבונו של עולם, פאר די רבונו של עולם'ס עין גיי איך אין בלוט אריין. בלוט דאס איז די וואכעדיגע סדרה. הנה דם הברית אשר כרת השם עמכם. דער אוהב ישראל ברענגט פון אברבנאל. וואס איז דא געווען? ויקח משה חצי הדם, וישם באגנות וחצי הדם זרק על המזבח. וואס איז דא געווען? דער אברבנאל שרייבט אז ס'איז געווען דרך המלכים ווען מ'האט געמאכט א כריתת ברית. מען האט אנגעגאסן צוויי בעכערס מיט וויין, צוויי בעכערס מיט וויין, און איין מלך האט געמאכט ביי זיך א שניט, אריינגעגאסן בלוט ביי יענעמס בעכער, און דער צווייטער מלך האט געמאכט ביי זיך א שניט, אריינגעגאסן בלוט ביי מיין בעכער, און ווען זיי האבן געטרינקען די כוסות, האבן זיך בלוט זיך געמישט, וואס איז געווען דער רמז זאגט דער אברבנאל, אז זייער לעבן איז געמישט, ווייל די ליפ די בלוט דאס איז די לעבן, זייער לעבן איז זייער לעבן איז געמישט, און אז איינער איז זיך מוסר נפש פארן צווייטן, דאס הייסט כריתת ברית, איינער איז זיך מוסר נפש פארן צווייטן, ווייל די בלוט איז געווען געמישט. הנה דם הברית אשר כרת השם עמכם, דאס האט מען געמאכט כריתת הברית, משה זאגט איך בין גלייך מיט ענק, ענק דארפן יעצט בלוט פאר מיר. יעצט גייט עס מיט בלוט, פארמאך די אויג הנה דם הברית אשר כרת השם עמכם. איי הנה דם הברית. א ברית. ווייסט וואס איז געווען דארטן א די ווייסט די עשירים האבן זייער זייער ליב געהאט סנדקאות. פארוואס? ווייל שטייט אין רמ"א אז סנדקאות מעשרת. אין רמ"א יורה דעה רס"ה סעיף י"א. אז סנדקאות ברענגט עשירות. און די עשירים האבן זייער ליב געהאט סנדקאות. איינמאל א גביר איז צוגעגאנגען צום מרא דאתרא האט אים געזאגט דער רבי זאל מיר איינמאל געבן א סנדקאות. זאגט אים וואס דארפסטו סנדק האט ער אים געזאגט פון אזא פשוטע מוהל. איך וועל דיר געבן א סנדק ביי די גרעסטע מוהל אויף די וועלט. ווער? בל ימל השם אלוקיך את לבבך שטעל זיך צו דארטן וועסט ווערן סנדק. קענסט לאזן אפאר טרערן דארטן אויכעט צו זיין. זיי סנדק, שטעל זיך צו דארטן. אלע ווייסן דאך פונעם צדיק מגריידיץ ר' אלי' גוטמאכער, וואס ער זאגט אין ר' לעזער דמילה, אז ווען די בעיבי וויינט איז א עת רצון, יא? וויאזוי שטייט דארט אין די לשון? אז די ס'גייט ארויף אלע תפילות באין מונע, זאגט ר' אלי' גוטמאכער, ווען די בעיבי וויינט ביי א ברית איז א מורא'דיגע עת רצון, ווייל אלעס גייט ארויף באין מונע, ס'איז נישטא קיין קטרוג. דאס איז תפילת הילד, באין מונע, דערפאר שטייט א גרויסע עת רצון. ווי האט ער געזאגט, ס'איז די זעלבע עת רצון, ווען דער בחור זיצט און וויינט אביסל אויף זיין ברית ומלתם את ערלת לבבכם, ער וויינט זיך אויס צום אייבערשטן אויף ומלתם את ערלת לבבכם אפאר טרערן איז אויך א גרויסע עת רצון דעמאלטס קענסט פועל'ן גרויסע זאכן. ומלתם את ערלת לבבכם אביסל מיט בלוט, מיט בלוט. אוי האט דער בלוט. ער גיט א געשריי ומלתם את ערלת לבבכם. איינער איז אריינגעקומען דא צו א דאקטאר, זאגט די פיס טוט אים וויי, פוי, אזעלכע יסורים נוראים, ער קען זיך נישט בארואיגן, יסורים נוראים, פיס טוט אים מורא'דיג וויי, אוי, ער קען זיך נישט בארואיגן, דער דאקטאר איז אריין אין צימער. גייט אריין אין צימער ווייסט שטיי שטיי אויף די ריי פלוצלינג איז איינער אנגעקומען זאגט ער מיט אזא געשוואלענע פיס אזא געשוואלענע פיס רויט אנגעשוואלן אבער האט נישט געקרעכצט אפילו איין געשריי האט ער נישט געגעבן האט אים גארנישט וויי געטון שנעל האט אים די דאקטער געכאפט גלייך אין חדר ניתוח גלייך אפעראציע. האט ער אנגעהויבן שפעטער אזעלכע קולות דער ערשטער האט געזאגט איך שריי אין קולות איך שריי קולות און איך וויין. און צו מיר האסטו זיך נישט וויסנדיג געמאכט, שטיי אין די ריי, אים האסטו געכאפט גלייך, ער האט נישט אפילו איין קרעכץ נישט געגעבן, וואס האסטו אים געכאפט גלייך? האט אים דער דאקטער געזאגט דו גולם דו פארשטייסט נישט? אז דו האסט געשריגן איז טייטש אז דיין פיס לעבט נאך, ס'איז נאך מחובר צום קערפער, די קערפער פילט דעם פיס. אז ער האט נישט געשריגן האב איך געזען דא אז די מצב איז ביטער, איך האב מורא נאך די לעצטע מינוט איידער מ'דארף אים נישט אראפנעמען די פיס חלילה. אז ער אז ער שרייט נישט, איז טייטש אז ס'איז טויט! כל זמן א איד שרייט, ומלתם את ערלת לבבכם, ער בעט זיך אויף איז יצרנו נשתעבד לך. ער בעט זיך ביים רבונו של עולם, און דאס איז א סימן חיות פאר אים. דאס איז די סימן חיות, ווען ער שרייט, ווען ער שרייט, מורא'דיגע זאך, ס'איז דא פונעם שבט מוסר דא א ספר עזר אליהו, זאגט ער אום שבת זייער א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט, אלע ווייסן די גמרא אין ברכות, די גמרא דערציילט אז ס'איז געווען צווישן חזקיהו מיט ישעיהו, מיר האבן נישט קיין השגות,. ישעי' הנביא האט געוואלט אז חזקיהו זאל קומען צו אים, פארוואס? ווייל איך בין א נביא, ער דארף, דארף ער קומען צום נביא. וואס האט חזקיהו געזאגט? ניין, ישעי' זאל קומען צו מיר, פארוואס? ווייל איך בין א מלך, און דער נביא דארף קומען צו א מלך. זאגט די גמרא אויף דעם מי כחכם ומי יודע פשר דבר. ווער איז אזוי ווי דער געמאכט א פשרה, דער אייבערשטער האט געמאכט א פשרה, מי יודע פשר דבר. זיי האבן זיך גע. ס'איז געווען א וויכוח ווער זאל קומען צו וועמען. דער אייבערשטער האט געמאכט א פשרה, וואס איז געווען די פשרה? דער רבונו של עולם האט געמאכט חזקיהו קראנק, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט פאר ישעי' הנביא, יעצט לך ובקר את החולה, גיי זיי אים מבקר חולה. אין דעם שבת א מורא'דיגע ווארט פון עזר אליהו, די הייליגע, די שבט מוסר. ער זאגט אז דא איז אויך דא א גרויסע וויכוח. דער רבונו של עולם זאגט, שובו אלי, שובבים, קום שנעל טו תשובה. מענטש שרייט געוואלד, אבער השיבנו השם אליך, דער מענטש שרייט השיבנו השם. און דער רבונו של עולם זאגט שובו אלי. זאגט ער, א מענטש גיט זיך א וויין אויס אין רוחניות, הלא לפניו נעבוד ביראה ופחד, ער וויינט אל תביאני, ער גיט זיך א וויין נפשי חולת אהבתך, און זאגט מען אים, זאגט אים דער רבונו של עולם לך ובקר את החולה, זעסט דאך ער איז חולת אהבה, זאגט דער שבט מוסר, ער איז א חולת אהבה, דו מוזט צוריק קומען צו אים, ווייל דו האסט אזוי גע'פסק'נט, ער איז א חולת אהבה, ער וויינט נעבעך הלא לפניו נעבוד ביראה ופחד, ער וויינט נעבעך א נפשי חולת אהבתך, און אויף דעם האסטו דאך געמאכט די פשרה לך ובקר את החולה. וואס הייסט עס ווען א מענטש וויינט זיך אויס אויף רוחניות? די פיס לעבט, די פיס לעבט, ס'איז נישט ווייל איינער וואס. איינער וואס שרייט נישט. איז השם ישמרינו. נאר וואס דען, א מענטש שרייט. מיט דעם שרייען דארף מען וויסן רבותי, מען זאגט נאך אז דער בעל שם הקדוש איז געווען, ער איז געגאנגען אמאל מיט ר' ברוך מעזשביזשער ווען ער איז געווען א ווען ער איז געווען אינג, ווען ער איז געווען אינג, איז ער געגאנגען אין די גאס איז עפעס א כומר צוגעגאנגען צום בעל שם, און האט אים געזאגט אז ער איז געווען מנוגע, ער איז געווען פיל נגעים, ער דארף עפעס א עצה א רפואה אויף דעם, האט דער בעל שם טוב אים געזאגט, דאס איז וועגן דיינע תאוות, דו מוזט אויפהערן מיט די תאוות, עס איז נישט געזונט, דאס מאכט די נגעים. האט דער כומר געפרעגט דעם בעל שם טוב, וויאזוי ארבעטן אויף תאוות, דו קענסט? אזוי האט ער געפרעגט דעם בעל שם טוב, דו קענסט ארבעטן אויף דיינע תאוות? וויאזוי ארבעט מען אויף דעם? האט בעל שם הקדוש אים באוויזן אויפן בארד, אז די בארד איז ווייס. איך האב שוין נישט קיין עסק מיט די געשעפטן. איך האב שוין נישט קיין עסק מיט די געשעפטן. ס'איז בסדר. איך האב נישט. די בארד איז ווייס. שוין. געגאנגען ווייטער, פרעגט ר' ברוך מעזשביזשער דעם בעל שם טוב, טאטע, זיידע, פארוואס האסטו אים נישט געזאגט דעם אמת? דו ביסט א איד און דו ארבעטסט אויף די תאוות, וואס האסטו אים געדארפט זאגן ווייל דו האסט נישט קיין עסק מיט דעם? האט דער בעל שם הקדוש געזאגט פאר ר' ברוך מעזשביזשער, וואס פארשטייט א גוי וואסערע כוחות א איד האט, ער וועט עס נישט מקבל זיין. אין זיין קאפ וועט עס נישט מקבל זיין אז א איד קען ארבעטן אויף זיינע תאוות און ער ארבעט אויף די תאוות. האט ר' ברוכ'ל דערציילט די מעשה, האט ר' ברוכ'ל געזאגט, דער זיידע האט געזאגט וואס פארשטייט א גוי אין א איד'ס כוחות, איך זאג וואס פארשטייט א איד אין די איד'ס כוחות, דער בחור פארשטייט נישט אין זיינע כוחות, ביז ער זעט נישט די בילד פון דעם לייב אין ארגאנטינא ווייסט ער נישט ער האט זיינע כוחות. וואס פארשטייט א איד אין זיינע כוחות, וואס א כוחות א איד האט. במה דברים אמורים? אוי, דער אור החיים הקדוש זאגט עס די וואך, דער אור החיים הקדוש, ר' חיים בריסקער, ער איז ער ברענגט די ווארט, די ווארט שטייט אין אור החיים הקדוש, ר' חיים בריסקער גיבט א לייג אריין צו עפעס עפעס א שורה באלד הערן, די וואך שטייט אנהייב פרשה אלע האבן עס געליינט עם אדוניו יתן לאשה וילדה לו בנים או בנות, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, אלע ווייסן די הלכה אז ווען מעג אים די אדון גיבן א שפחה כנענית נאר אויב ער געווען פריערט נשוי, אויב ער געווען פריערט בגפו טאר ער נישט קריגן טאר ער אים נישט גיבן קיין שפחה כנענית. נאר אויב ער געווען פריערט נשוי מעג ער אים געבן, פארוואס? וואס איז דער פארוואס נאר אויב ער געווען פריערט נשוי? זאגט דער אור החיים הקדוש א מורא'דיגע ווארט, אז טאמער איז ער נישט געווען נשוי פריער, ער געווען אליין, איז וועט אים זיין זייער שווער די אפלאזן די אהבתי את אדוני את אשתי ואת בני איז זיין מורא'דיג שווער, פארוואס? ווייל איין זאך מען נעמט אים אוועק די אשה ובנים און די צווייטע זאך ער גייט בלייבן אליין, טאמער איז געווען נשוי פריערט איז עס לייכטער, ער גייט דאך איבערלאזן אשה ובנים אבער ער גייט נישט בלייבן אליין ער גייט צוריק צו די אלטע פרוי, צו די אלטע קינדער. דער רבונו של עולם איז נישט מנסה א מענטשן א נסיון וואס ער קען נישט. היות אז דער אייבערשטער וויל ער זאל איר אפלאזן, ער זאל איר אפלאזן, דערפאר זאגט דער אייבערשטער אז ער טאר איר נישט נעמען. נאר אויב ער איז געווען פריערט נשיא. ווייל אויב ער איז געווען פריערט נשיא, די נסיון זיין קלענער. ווען די נסיון זיין קלענער זאגט דער אור החיים הקדוש, איז דעמאלטס מעג רבו מוסר לשפחה כנענית. אבער טאמער איז ער נישט געווען נשיא, וועט דאך זיין די נסיון שווערער. ווען די נסיון זיין שווערער, איז דעמאלטס טאר מען נישט. כ'מיין צו זאגן קעגן דעם רבותי, אז די מענטש קומט נסיונות מיט אלסדינג, דו זאלסט וויסן ביי אלע נסיונות שובבים, אז דאס איז אנגעטון אויף דיר, ס'איז געמאסטן אויף דיר. ווייל ווען נישט וואלסטו די נסיון נישט געהאט. דאס איז געמאסטן אויף דיר, דאס זאגט דער אור החיים הקדוש דא. דער רבונו של עולם איז נישט מנסה א מענטש אין א זאך וואס ער קען נישט. נאר וויסן, מאידך גיסא, וואס איז די וואכעדיגע סדרה דא א תנא דבי אליהו. וויסן אז דאס איז אנגעטון אויף דיר די נסיונות אויף דיר צו ארבעטן. אין תנא דבי אליהו רבה פרק ט' זאגט א מורא'דיגע ווארט, די וואך סוף פרשה אלע געדענקען וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, ולהצילו בני ישראל לא שלח ידו ויחזו את האלקים ויאכלו וישתו. איך וועל פארליינען דעם לשון תנא דבי אליהו וואס שטעקט דא פייערדיגע ווערטער. אשרי מי שלא בא לידי עבירה ולא לידי חטא ועוון ולא יצא מן הדרך הטובה, איינער וואס האט קיינמאל נישט געזינדיגט, ואפילו ישראל דער מענטש אפילו ער איז א ישראל, איז ער ראוי להעלות עולה על גבי המזבח כאילו הוא כהן גדול, פון וואנעט נעמט מען עס ארויס? שנאמר וישלח את נערי בני ישראל, זיי זענען געווען ישראל ויעלו עולות, פארוואס? ווייל זיי זענען געווען נערי בני ישראל הייליג. תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו. ואפילו ישראל ראוי להעלות עולה על גבי המזבח כאילו כהן גדול, שנאמר וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, דאס איז איין זאך, ווער איז דאס? מי שלא בא לידי עבירה ולא לידי חטא ועוון. ער דאס איז ממשיך תנא דבי אליהו אליהו הנביא. אבל זה ששם עצמו עצל מן העבירה, ולא עושה את העבירה. ס'איז דא איינער וואס האט נישט געזינדיגט האט נישט געהאט די נסיון. ער איז האט מען געענדיגט פריער, ער איז ראוי לעלות עולה ככהן גדול. אבער דער וואס איז שם עצמו עצל מן העבירה, וואס איז טייטש ער איז יא בא לידי נסיון, און עצל מן העבירה ולא עושה את העבירה, ער איז אזא עצל מן העבירה, ער הרי מזומן כמלאכי השרת זאגט תנא דבי אליהו, דו ביסט א מלאך גלייך, שנאמר, אויף אים מיינט די פסוק די וואך, ולהצילו בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלקים, פונקט ווי א מלאך זעט די שכינה הקדושה. אצילי דרש'נט תנא דבי אליהו א' וע' מתחלפים. את עצלי בני ישראל. מורא'דיגע, ס'איז א נייע יסוד, א נייע יסוד אין קדושה, עצלנות. שם עצמו עצל מן העבירה לא ולהצילו בני ישראל. א עצלן ויחזו את האלקים מזומן כמלאכי השרת. ווען זיי קוקן די נראה איז דארט מסביר אויפן פלאץ. זאגט ער למעשה איז ער אסאך גרעסער פון א מלאך ווייל א מלאך האט נישט קיין יצר הרע איך האב יא. נאר ער זאגט ער מזומן כמלאכי השרת צו זען פני השכינה ויחזו את האלקים. נישט פשוט וואס ס'ווערט אין א מינוט פון א מענטש. ער איז נאר עצל, ווער עצלן, הא? הא? משבח אני את העצלנים האט ער געזאגט. משבח אני את העצלנים. שווער צו זאגן רבותי אבער ס'איז דאך דאך שובבים. און ס'איז אור החיים הקדוש די וואך איז דאך פייער פייער. הא? כ'האב פחד איבער צו זאגן. אבער די עולם מעג עס לערנען אינעווענדיג אן איבערזאגן. כי תצא אש ומצאה קוצים זאגט זיך א וועלט מיט צרות אש. מיר מאמינים בני מאמינים פון וואו ס'קומט אונז גלייבן נישט אין די פיסטע אלע פיסטע מעשות. אונז גלייבן נאר אין איין בורא. זאגט דער אור החיים הקדוש פון וואו קומט די אלע צרות. זאגט אש הייסט צרות זאגט ער כי הלא ידעת זאגט דער אור החיים הקדוש כי צרת העם תתקנא בשם אש. מבחינת תגבורת הדינים, זאגט ער ואמר ומצאה קוצים דאס איז די די חטאים די רשעים, די מאכן די חטאים מאכן די די אש הצרות, שפעטער איז ער ממשיך ונאכל גדיש דאס גייט ביז תינוקות של בית רבן, ער האט נעבעך אזויפיל אן מיט די ענינים דא, לעצטענס זאגט ער דאס איז דאס גורם, נאכל גדיש, ער זאגט ווייטער לא עלינו או עקמה ס'איז ממשיך צו גדולי הדור. גדולי הדור ליידן גיין פון די וועלט וועגן דעם. או השדה צעשפרייט זיך אויפן גאנצן עמך די מגיפה. זאגט ער בסוף דבר זאלסטו וויסן דער שייגעץ האט עס אנגעמאכט. דער בעל עבירה'ניק. זאגט דער אור החיים הקדוש שלם משלם המבעיר את הבערה ער וועט דארפן באצאלן פאר די אלע נפשות. דער חוטא פושע וועט דארפן באצאלן פאר אלע נפשות. שרייבט דער אור החיים הקדוש דעם לשון. ובאמת זאגט ער יחרד לבב אנוש ויכבה שלהבת יצרו. עס וועט זיך פארלעשן די יצר. המחטיא אותו באש המשפט, בעלותו על לבבו, ווען דער מענטש וועט זיך באטראכטן, נהרות, א לשון פון אור החיים, בעלותו על לבבו נהרות העונשים, נהרות העונשים אשר יגיעו, על כמה נפשות קטנים וגדולים אין קץ, שכולם הוא הרצחן הגדול להם באמצעות תאוותו הסרוחה. כאילו עס וועט זיך פארלעשן די יצר הרע, עס איז שוין נישטא קיין יצר הרע. נאך ווען דו האסט זיך דאס באטראכט. זיך מתחזק זיין פון יעצט, ואנשי קודש תהיון לי, פון יעצט זיך מחזק, מחזק זיין. אין אלע ענינים ייטב לב האט מספיד געווען מהר"ם שיק האט געזאגט די וואך שטיקל סדרה שטייט ובשר בשדה טריפה לא תאכלו זאגט ער וואס טייטש טריפה? די גמרא דרשנ'ט בשר שיצא חוץ למחיצתו למשל קדשי קדשים אז ס'גייט ארויס מחוץ לעזרה הייסט טריפה זאגט ער ובשר בשדה א מענטש וואס וויל פון שדה אן קיין גדרים יראת שמים דאס איז טריפה נישטא קיין גדרים יראת שמים דאס איז טריפה רבותי ווען די ייטב לב האט דאס געזאגט נאכנישט געווען אונזער דור מיט די אלע מיט די אלע טעכנעלאגיע וואס מ'דארף מסביר זיין. דעמאלטס האט ער געזאגט, אן קיין גדרים איז טרייפה, ווער רעדט ביי אונזער דור. גדרים און סייגים און וואס עפעס איז די טרייפה קען מען. לאמיר נאר מסיים זיין מיט איין ווארט. תוספות זאגט די וואך טאקע א חיזוק אין דעם ענין. די אינטערעסאנטע תוספות די וואך, די עולם אלע ווייסן, אלע ווייסן אז פארוואס קריגט די כלב טרייפות נאר? פארוואס קריגט די כלב טרייפות? ווייל לא יחרץ, יא? תוספות זאגט די וואך פונקט פארקערט. דעת זקנים בעלי תוספות, אויפן פסוק בשר בשדה טריפה לכלב תשליכון אותו, זאגט תוספות פארוואס געבט מען פארן כלב טריפה? ווייל ווען ס'קומט א וואלף אין א סטאדע פון שאף, אין א עדר צאן, ס'קומט א וואלף, און ווי אזוי, ער קען נאר מאכן א חורבן, וואס געשעהט דעמאלטס? די הונט הייבט אן צו בילן, און ווייל די הונט בילט, אנטלויפט די זאב, קומט אויס אז די הונט האט אכטונג געגעבן ס'זאל נישט זיין קיין טריפות. בשכר זאת, ווייל ער גיבט אזוי אכטונג ס'זאל נישט זיין קיין טריפות, ער האט אכטונג און ער וועט אכטונג געבן, גיבט מען אים יעצט טריפות. גיבט מען אים יעצט טריפות. און בדרך אגב, זאג מיר א גוט ווארט פאר אינגעלייט, דער יעדע מאל דער פינסקער רבי זכרונו לברכה איז געווען א גרויסער מחנך, א גרויסער מחנך האט געזאגט אמאל א זיס ווארט אז רש"י זאגט ער קריגט די כלב קריגט די טריפות ווייל לא יחרץ ווייל ער האט נישט געיחרצט ווייל ער האט נישט געבילט, תוס' זאגט די וואך ווייל ער האט יא געבילט, איז תכלית ווייל ער בילט יא אדער ווייל ער בילט נישט? זאגט א זיס ווארט זאגט ווער ס'ווייסט ווען יא און ווען נישט אים קריגט שכר, א טאטע וואס ווייסט ווען יא בילן און ווען נישט בילן אים קריגט שכר, נישט ווען ער איז צוקאכט בילט ער, ער ווייסט ווען יא און ווען נישט. סתם א קלוג ווארט. אבער לענינינו וואס אונז האבן יעצט גערעדט וועגן שובבים, ס'איז א מורא'דיגע חיזוק דא. ווייל, פרעגט א קשיא איך פארשטיי נישט, תוס' זאגט פארוואס קריגט ער די טריפות? ווייל ער היט פון טריפה. יעצט האט ער נישט געהיטן, יעצט האט ער געכאפט כאפן צוויי פעטש האט ער יעצט געדארפט כאפן די הונט. ער האט נישט געהיטן, וועגן דעם איז געווארן א טריפה, גייסטו אים געבן די טריפה? ער האט יעצט פונקט פארקערט, ער האט יעצט נישט געהיטן, יעצט האט ער געדארפט כאפן געפליקט. אים געסטו די טרייפה, זאגט ער, דאס איז די מצב אין רוחניות. אין רוחניות איז דא, א מענטש איז געפאלן א נפילה, ליג נישט אין די נפילה, ווייל דו וועסט נאך, ליגן אינעם בוץ וועט זיין א בראך. טראכט נאר, וויפיל מאל האב איך יא געארבעט אויף מיר? וויפיל מאל האב איך יא מתגבר געווען אויף מיר? קוק אויפן עבר, אויפן עתיד, מען גיבט גלייך שכר, ווען ער איז יעצט געפאלן, יעצט זאגט די תורה גיב אים שכר, זיין קאפ זאל גיין איך בין א גיבור, איך בין יא א גיבור, איך בין יא א שובבים בחור. איי ער געפאלן אהין געפאלן אהער ליג נישט יעצט אין די נפילות. נו, דער אייבערשטער העלפן. פועל'ן אלעס דאס גוטס, א לעכטיגע חודש, אדר ראשי תיבות רב רב נשתכח, אדר ראשי תיבות אני השם רופאך לנו ולכל ישראל.